sanga sa e tu ai pea mawala au. O mai se I whau o le waane I a whatia le whainga malanga. Iesu o le wakalu o tau tai pea le malanga. E kale sia me toki si so o se atulu. Ia pipi I mau pea I le waane I te iwa mamunu. E le ngalo I le fitu tau sana le nei la me pasao a masisu. Si atua wha malo si ia tele ni anganga e tutu. E o le toa sa e ta ita I aina o le au tau. E fitu tau sanga sa e tu ai pea mawala au. O mai se I whau o le waane I a whatia le whainga malanga. Iesu o le wakau o tau tai pea le malanga. I munga maawha o le lafo I na whainga tā. Sa le ai se popo le na tau tai le atua. Ua suia nei le no foa. Pau o le toa tu o le toa. Ti atua tu mau pe. Pipi I pea I le maa. E o le toa sa e ta ita I aina o le au tau. E fitu tau sanga sa e tu ai pea mawala au. O mai se I whau o le waane I a whatia le whainga malanga. Iesu o le wakalu o tau tai pea le malanga. E o le toa sa e ta ita I aina o le au tau. E fitu tau sanga sa e tu ai pea mawala au. O mai se I whau o le waane I a whatia le whainga malanga. Iesu o le wakaulu o tau tai pea le malanga.
Ia e alofa te le mai, Fesosoani a I matou, Otofotofo ina nei. Loa matou wani I Yesu, Ia e alofa te le mai, Fesosoani a I matou, Otofotofo ina nei. Ia e awina ia I matou, Walawa mama mai lua, Ia matou ono sa ia, Ia mewa matou tima e na ai. O mawhati ia I matou, One a venga whai ngata, Lo matou le la pati ai, Waso ona pua puanga. Lo mawhati ia E matou, One a venga whai ngata, Lo matou le la pati ai, Waso ona pua puanga. Ia e awina ia I matou, Walawa mama mai lua, Ia matou ono sa ia, Ia mewa matou tima e na ai. Matou Jesu, lufa I ai nei, I lawa fio Yesu e, Ia whamamanu ia I matou, Ia matou saunga le nuai. Matou Jesu, lufa I ai nei, I lawa fio Yesu e, Ia whamamanu ia I matou, Ia matou saunga le nuai. Ia awina ia I matou, Walawa mama mai lua, Ia matou ono sa ia, Ia mewa matou
le lopo Wafio Yesu I le langi Ae tua o le nei lalo langi ma le poa inga Ia o tau whea no whani Ia la upene Ia la upene Ia la upene Ia e mana tua o le awala e mana lua a e samali A wane I e toe te paitua Ona po lese lese lenga Sa whai ai o le wabenga Wa e waina o le lua laui au le whaiva Ka tumu o le motu o tangata Ina ua pa mai le alanga Ia no fosauni O le awhia mai le anganga Ia la upele
Sepong bani le kalesia me tisi mai pan sambi. Tana te tau o Yesu. Taimi tu le mai a paton lama le tu le whai le tau tua whau le Radio Samoa sun lima i watonu a mo. Wha malu rotu o le patonu ina proklame i le tu lai lima a le whionga patua loia. Lulua ia li i o Linda Woodruff pe o le masani ai le tu lai lima. Whaiaso le li ona lo tu ngip ta fu i marwhinga malanga. Ia mai fiti a olo ia nisi o la tutu o lo penga ye fo i nei taimi ia pa yaso le ia tonu e le o yaso nei ia le yaso le pe au dia le rofa malenga le lo ta to tua o le pia pia sa a sa mo mo ne masina rona lima la so tolu o me lu o lu ono pa ta lo pa tu le nga pa lo pe mo lungo ta to tunu tupu mai e tumali e tūru tō le au polo lo mano si o tātou tino ia o poro pa tala patu suafa mano maloro tātou ni o Yesu ke riso tā lofa lava pa tala patu fo i le au whingāra menga Sofia le atua lo whanau no manua wasa mo atai au tā lofa lava pa tala patu le mamanu le tunu malanga mai le tu o ke rope ia mai se fo i si o tātou tunu o sa mo lo whai malanga mai ai lo la to le tai la to le la to le ala i le li o tato fei loa i le matanga o fio le li ia po tai mi fa tonu ina i fo fuanga o tu ai tonu o no pia iai ia fa mo le lofo le li fa tonu ina ni o to fa mo nga uma tato fei loa le munia o munia fo i tato te ai ta lofa lava fa ta lofa fo i tu asin sina ia lo penanta po ia mai mauta malao le ato le tonu ia ma lor pale ma lor folau ia le li uto na et foi na foi vai aso mo na la singa ia me so fe ngai fe au nga venga maro le tonu ia lo ta po inga mo tom lao ia au ri sia me o mo le anga le on tai pa ta fatu ta lo fa tonu e maro le tonu ia lo penana ma puta mai ia o lo tau tariena mai o atenu e maori tau tuatua le Radio Samoa su lima i watoru a mo. Whatarabatu se mauta ngase mauta malawa. Whatau torian malo le atenu i ngase o ritino. Ia o porongan whatarabatu ta lofa lava. Whatarabatu po ia i lato turi o lato whasalanga i le whaingo fie. So sto ese o loa pena. Tuli ai whasalanga o taritonu e fo i mai u te le se hao ngā mana ngona e Salamo i vai ngo le olanga ia pa wale ala muria o tato wo le li ia a lofa te le atu fa maoni o to fa sananga va me mai se la fie se la le le tato fie no le mata ngo fie le li o foro pa tala patu po ia lom pa na malo le tro ia ma no tam tene ma tato po ia onga na po i va yaso ia le po to ta pena po mo va yaso ia o to anga la onga mana tua o lo matau i le tōra amtanga nao mea le lei umala mo lo wola mo le lumana i tamu teine le ngana whaanoalo e meise le ngana numera tas na alofa le i mō tātou. Awane ngano, ia o tō tamu teine ia tō fia ai i le lii, ma vivi i le lii a sa umo la po i le mana au le lii, pia lava e whamunu iei na i o tō wa onga pia mai ia o le na, ia la ngona whaatawaina o tō walong whanau, le lofa maleanga le leo le li o lo tau siati ya te o tau lofa tene atu manuia o tau nai lo so fitu minute ona taha leo le tu lai lima ia whangasolo tātou porklame la tau lungo le wala ia te tonu o lo manuia le fo iatu ia awal whaangaina telefoni ta awal le mole pasia mo li wha mole io le lopo ame tupu mai nai tuli lo sa ia o matua mata utia me tsupu mai moli ono le pautauto tātou e tuli lama lo sa ia ai pa pena le lopo ele saul kama kau malanga bale ia ai tuli atu lo sa ia tupu ai wha lo lave ai ia anga le lei peleri pa pui ia te o tōri po ia tu i maoto malawa ia le voltanga i maramlama i wha ai lo i lungo le awala ia ele ia se si ia i lunga le tūla pono ai e manuia lava le anga ia ti mōta malawa. Patalabatu i Michael toe karawhai mara inga lo maputa mai pa pena po ia poleanta sui pi alofatu poleanta ia mara inga pena po ia ropeta pele masina mara inga malo ta tonu pa tasiatu i tapo inga neaso
ia pa pe fo Rachel Sipa mai Point England cleanliness ia malo lava ta tonu tato o mo lotu nei aso mai se o le samo mo ne masila o le pa mantunga pa i o tino ma toto Keriso tato talia ma ngalo e tato sal ia malo loe po tato pa tarvatu a Rachel Sipa mai Point England malo lava ma mai ia mai lato o malava i ngole YouTube channel lunga le apia poringa ia malo lava pa tai losu lima minuto ana tano le tulai lima pa solo tato proclame tale tulai ono o le tato sauninga lotu kai tai lo sauninga sunga e ha pasta e te wati tau sanga pa tale tula e a fo i ono vea i lava le ala leo le tulai ono fai mana ma al fingaro lo ta so tua au inatu i lunga le ne ala leo nai tu asin sino le lava i tapo inga le yaso le ato tona manosi ea tarzonu ea tanto lotu fatasia ia mai se onisi sa pia ngai po mani ngā wenga le nei sa to pia ngai o misel lotu ia le mo lotu la fiafi ne tu la ono i aso sa o malaba fatalabatu ia patimani kutori ia mara inga manola ma puta mai ele ne fo i a fiafi mai la so malama e o a vi inga lama lo tato tu se pa ele tu la ono o le tato sauninga lotu
Ole
salele tu mai sisifo pese fetu ai afasi no mai le na faanga ela lele na unisilana Time
sawa ile sanga tofo imana o aumata fina ula baia io tu muliai ile loto fatamala malele to amamai Se pangmanela kalesia evangelia wesleyana me tisi mai o tahohu Yesu o leola. Taimi tona mai sun 5 minute te ai litu la e 5 i le tautuare Radio Samoa sun 5 i vatolu a moa mana tolo manuel maro tātua tono ia e maise o leua mai a tāpua inga o le ne yaso mai le tai au te o maneto tau fiafi o le Samoa moa o le masina lona 5 le wasu tolu me lo o luono pāptai le lofo le li lana tai te ina peo lo tō soifua e maise o lo tautai o ia lo tātou sāma le tātou whononga ia o lo tātou iai le neto sanga lua o luono mori wha māloma pāptai le au whenga nuenga pa ia ne atua tutu la i pātu whai tau langa i fia i ne so ia wā lama le mori ina o le upo o le ola ia wani nganga mo ia malona malo ia le mana le opo ne aso masa uma ia wa lama ni nganga mo ia malona malo mori fa malo ma fa tai le ile atoro tato tunu e kane si e fia ia o le fa malo sia mana ia tele mo fa malos sau mo fia o tele tau mafa fa le nganga o mo nes ia tap saina i pe lo to so for tato bola fa le nganga ia o tātou hau mau nila no langi le tu mau, tā pena iai lo tō sui fōmona tātou wola, wha malosi, ia, malolofi le mo, ia, ta jonu, tā pena fo ia, ngā ruenga le vai aso mua, iai pele fi le mo, mareanga leo lo tātou tua, le malo le tātou tunu. Nise po e kāne sia lo wha awa wina lato tāpo inga, wha mai apo isa taimo nefia fi ia, malosi, manuia lama, ia tāpo ingo tōle nei aso i le alofa maranga leo lo tātou tua mana tua la tōi lunga le ala pe lama tau mwhai atu ia mwha manatu atu awara wha ngaina telefoni tā awara le mole pāsia mori pō mara e po aisa ori tamatau maranga male ia o isi ngai o mai le vale langi langi tulo ia tuli atu lo sao ia o kamalanga o ngai whewai kua le tāpsa ina le whewai ngai whewa over pua la autu lo le ava ona ia e matala i tātou i lunga le ala i taime whewa i ai whātaunga ia me se fo i o ngā nuenga ia me se lava o tāpo inga i le aso ma le aso ia me se lava le asa i tāpo inga i lo tātou atua ia whamalo lava whāptai le maro le atunu whamalosi whapeni fo i le au whinga nuenga pa ia le atua toi whatalofa atua i le atora tātou atunu au ki nani manu tūtua oi o atunu e mao le au whinga pa ia ia papia fo ina i tu asina sina ia o lo maua mai lama le tautua le Radio Samoa ia toi whatalofa atu o na ialum whanau tālofa lama
Padala watu i a Rachel Sipa mai Point England, papena po i a Petimani, Kutori, e a oi fo i kala pai, si o soleng wala mai po a mai a. Michael toi kala pai ia, le lava manuia le lofo le rita tonu na a ngai e tapo inga nei aso, lo fatu Michael toi mara ainga, manuia po inga venga amata nava yaso, sina leo masi on tua atina i alo salia, lo mafuta mai Allen Bay, ili la mua Wellingtone, ia alofa te le atu. Manuia po ne piapi, a mese po panga toe ne piapi, ili a saro tātou li, ia ialfi le mua malenga lelo tātou tua, tali tu la e ono tātou sauninga alotu, sunga ile, ia pasta e te wati tau sanga, ia mai le Assembly of God, i pāpto e toe pēr tani tu la e ono.
e alofa mapui pui mana vea I mai Matou I lenge lalo langi whaingata Matou I lenge lalo langi whaingata Matou I lenge lalo langi whaingata
Se pong wale le kale sia fa tonga ke siana sa mo male pio anga sili mo tele sala fai ina ua tula marita to tai lima bilute ona tana le tulai ono ona bilute ona tato se atuele tato tapo inga ile atua o be lama ne ala leo le tulai ono fai mala ba ngalo lo tato tua ya me se lavo tua sinsina ole lava I man malu tapo ole ato toa ma nosi alofa tele atu mo to ya mespo inisi sape ngai mga wenga le lei ne yaso ole mau ai sau ninga le taia ni ole la tanto lot fa tasi ai ine po iba nga le fia fila sa te tono lo mnian mano tato tono wai maota malawa pa tala patu sina leo msi otu atina ya no salia pe por tu ya Selina si osi ya malo lava le maputo mai
Ia, whapena fo ia Gene Collins Special, lo maputa mai mana a inga i Seattle, Tacoma, Washington State, ia lofa tu moto, sau ni o tau moto wa sa taia, le la, nganga ifo le la mato sa, lofa te la tu ia o tau. Sa mo le tunu pele le buta pele mai, sunga a pasta e te wati tau sanga, mo le tato, sabringa notu sa mo, si mai ala wha ponga. Fatalofa ma fafila i atu i le suafa mamalu, le suafa maulunga o le tatou lii, o le tatou whaola Iesu, i le suo au na tofia le atua, ia so se fata faitaulanga o loo whapea o na folafola ai le finangalo le atua, le tala lei, ia e wale le upu folafola le atua nei sa, ia fatalofa atu ale ngata foi lea, ia o le tapua inga nei o tātou tamā mātutua, nei o tātou tina mātutua. Nisi fwua le mawhai o na o ia fwoi ma ulufale fale tapua i nei aso. Ia ai whaftai, ia leo mua nei avanoa tātou te whai tapua inga whaatasi ai nei fiafi, ia i le nungo le tātou le tio Samoa, ia e wale tātou whai ngā lotu le nei fiafi, whaatalofa fwoi le pa ia, ma le malo si o tātou atunu o Samoa, ia lava se vaenga o nei lalulangi o lo e whaafonga mai ai, i le nei fiafi, ia e whaatalofa ma whaafila i atu si o tātou atunu o Samoa, nei pō whaafila i fwoi le sunga le wao, ia taito, le lo tu mai le foi le nei fiafi, ia awa le tautua ino si o tātou atunu, ia le ngata ina tautua si o tātou atunu, ina ia whaamalia ina o tau fina ngalo mo tātou loto, i li fe au o le tala le lei, ia o pēsenga whaalea nganga, ia le upu fola le atua, e fesosoani i lau savalinga, ia malau savalinga, i le aso ma le aso, ia whaatalo whaatu la ia, ma whaafelo i atu, i le suafa mamalu, le suafa o le tātou li i whaola Iesu Keriso, ia e ale anganga pa ia o le tātou fesosoani sili, i le neia fiafi, ia Samoa le atu nupele, o maia tātou tapua i atu i le atua i le neia fiafi. Se tātou te talo i le anganga pa ia, i le nei pō. Vi ia lava la wafio i le nei fiafi. Anganga pa ia o le mātou fesoso anisili. O e lava e te whaamalie i o mātou loto. O e foi e te whaasino. O e foi e te taiala i o mātou loto, mo mātou tangata taito tasi. Se e fesoso ani mai i le nei pō, i le mafutanga, ma le tapua inga si o mātou atunu o Samoa i le nei pō. Se e anga le lei, ma e se e fisoso ani atu i a te i lātou,
Pa iatu i o latou loto, niso loto mafatia, loto tinga, loto foi o loo whapena, o nā whea foi mafatianga. Anganga pa ia se e fesoso ani atu, fesoso ani mai a te i mātou, e au wala i lou mawhana i a te i mātou. Ngā lue mai a lou anganga pa ia, e te whaamanuia, i le tapua inga si o mātou atu nuu, ma e whaamatala loto, i o mātou loto lou whina ngalo a lofa i a te i mātou. Whaamanuia ia sa moa i le nea fiafi, nganga pa ia ngā lue mai a oe, e whaia le mea e te whina ngalo ai. Pa iatu i loto ma whina ngalo si o mātou atu nuu o Samoa, ina ia whapena o na whaamalia ina lo lātou ngā lala, whaamalia ina o lātou loto, e au wala i le musunga ma le fesoso ani mai o lou anganga pa ia. Whamanuia ia Samoa le nea fiafi, i lou lava suafa Yesu. Amene. Amene. Tato pese o le anganga pa ia, ua saunia i le nea fiafi. Whafonga maia i le whaitauina o le awhionga pa ia le atua i le nea fiafi. Tusi whaitau i le nea fiafi, mō mailea i le mō mua le Timoteo lona mta upo e wha, fia whaitauina, whai upo e walu, whai upo e sifunu ma le wha, sifunu ma le lima, ma le sifunu ma le ono. Whafonga maia i le whaitauina o awhionga pa ia le atua. A wai iti le au ngā o le whamasani la le tino, a o le a miu atua e au ngā lea i mea umalava,
o lo iai le mea ua fola ina mai i la le o langa nei a toa male atali. Awane e whaatala le i le mea lofa na tu ina atu i a te oe, i le waloanga ma le whae atu o lima o toe ina. Ia e mawhau i a mea, ia e wha maasani ai, ina ia iloa ai e tangata uma o oe o le alualu. Ia oe lava i a te oe, a toa ma lau e a o atu. Ia e tu maupea i ai, a wa a whaile nā mea, e whaaolai nai e oe, a toa ma e ua wha longo i a te oe. Vi inga o le atua ua tapena ina i le nea fiafi. O le launga i le suafa o le tamā, o le alo, ma le anganga pa ia. Fia maua se au le fiafi nei ma se wha amalo si au i le nea fiafi mo oe Samoa, oe umawhai o na whawafonga ma mai mo mai le nei po. Tusi lava sa whaitawina i le nea fiafi e tai mua ai le tātou sauninga. Whapelo na whaitawina i le whai upu e walu sa whaitawina nei po. Awai iti le au ngā o le whamasani la le tino. Au le ami o tua e au ngā lea i mea umalava. O lo iai le mea ua fola ina mai i la le o langa nei a toa male atali. Ai o seisi tusi whaitau e fia whaupopo i le whaitaunga i nea fiafi le tusi a iopu lona ta upu e luas fulma le lua lona whai upu e luas fulma le tasi. E fia whauhaina le upu whaamasani
Fai tau le fai upe lua suma tasi o le tusia iopu lo na mta upe lua suma lua. Fa pea lo na fai tau wina le fai upe lua suma tasi. Ia e fa masani maia e te file muai. O le mea lea e o mai ai le manuia ia te oe. Ia e fa masani maia e te file muai. Awa le mea lea e o mai ai le manuia ia te oe. Awa e titi lea o ngā o le wha masani la le tino. A o le amio tua e a o ngā le i mea umalava. O lo iai le mea ua fola fola ina mai i la le o langa nei. A toa male atari. O upo e fia wha mamafa i le afi afi le nei. Wha masani i le atua. Whaamasani i le atua. A whaise fesilie fesosoani i manatu o le neia fiafi. Na whaapea leo se fesilie fia fesili ai le neia fiafi. Ai se ae tatau ai o na tatou whaamasani i le atua. Ai se a e tatau ai o na e whaamasani i le atua. Pe ai se a foi e tatau ai ona o whaamasani le atua. Po seisi whaupunga, ai se a e tatau ai ona tatou whaamasani le atua. E tā ua le whaamasani, langa le whaamasani e te ilo ai le sitangata. O le whaamasani foi, e te ilo ai au o te ilo ai oe. O lo whaamasani foi le sitangata, e te malama lama ai i winga o lesi tangata. Pe tasi le tausanga o lua mafuta ma le tangata. E uma le tausanga e te lei maasani le lei i leisi tangata. Ai whaamasani pea, whaamasani pea, whaamasani pea. E i ua ina e maasani le lei leisi tangata. O le fe au le pole nei ma le wha malosi ma le upo le atua mo tātou Samoa i le nea fiaf Samoa wha amasani i le atua. Wha amasani i le atua o loo tātou au auna iai. Na tātou soi fua mai ma tātou wola mai i se o langa ma se wha avae wha apea e whaavae i le atua Samoa. A o le manaia i o le whaamanatu a le upu a le atua i le nea fiafi. Samoa ia e whaamasani i le atua. Ai se ae tau ai lo tātou whaamasani i le atua. O le vaenga mua o le fiafi nei. O lo tā ua mai le iopu ma tā upe lua suful ma le lua whai upe lua sumatasi. Ai to e tatala lava le tusi ale apostolo Paulo po ilo natali i whaale anganga o Timoteo. Ma to e whafangu mai ai le upu a le tasi. Lona winga e tā ua lo whaamasani le atua. Ai whaamasani fo i le tino. E whai mai le tusi pa ia i titi lo whaamasani le tino. Ia i titi lo whaamasani i meo le tino. A ia tele lo whaamasani i le atua. Ai sea, whaafunga foi oi le maun tato whai tauina le tusa la apostolo Paulo lona latari i whale anganga o Timoteo. Whai mai, awai titi le au ngā o le whaamasani la le tino. E whaulinga e whailoa mai e le apostolo Paulo lona latari i whale anganga o Timoteo. O le whaamasani le tino, e iai le teimi e umai, e ei fo le teimi e mutai, a e tā ua ia, o lo tatou whaamasani le atua. Ai sea, so se soifua lava, so se tangata soifua foi, ia e whaamasani, ma e tā ua lo tatou whaamasani le atua. Awa e titi, le au ngā o le whaamasani la le tino. A o le a mio tua, e au ngā lea i mea umalava. Lono winga, e au ngā lo whaamasani le tino, ia ai le au ngā i mea uma.
Ai ta ua lo fa masani I le atua, fai mai le tala apostolo Paulo no natali fa la nganga o Timoteo, fai mai o lo fa masani le ami o tua, e au ngā lea I mea umalava. O le fa masani le atua, e le mawhai lava, ona e masani le atua, pe ale a vea oi mase tangata, e te sa ili le atua, ma e tala noa I le atua. A ele fa masani ai le atua, o lou lava lea soifua e iai, e te le masani lava I mea fa lea nganga le atua. Ai sea, ina ia aua ne I fa titia, lo tatou fa masani I lale tino. E ta ua lo fa masani I lale tino. Ai le au ngai mea uma. A le fa manatu mai le apostolo Paulo, e ta ua lo tatou fa masani I le ami o tua. Ai se a ta tau e tatou fa masani I le atua. E se le leo tangata e masani I le atua. E se le leo se tama ai fa masani I le atua. E se le leo se tina ai fa masani I le atua. E se le leo se ainga ai fa masani I le atua. E se le leo se kalesia ai fa masani I le atua. E se le leo se malo ai fa masani I le atua. Ai se ai tau ai tatou fa masani I le atua. O le vaenga mua ina ia tatou I loa le iai le atua. Ai se ai tau ai tatou fa masani I le atua. Vaenga mua fia tala noa I le nea fiafi Samoa. Ta ua le tatou fa masani I le atua. Ina ia tatou I loa le iai le atua. Tatou te le I loa le atua I le vaenga o tatou mata. Tatou te le I loa le atua I le vaai o tatou mata nei le tino. A tatou te I loa le atua ina ua pupula mata o tatou loto. O I tatou te I loa ai le atua. Fa masani I le atua I lo loto. Langa o le loto e masani ai le atua. Ma o le loto foi e tala noa ma iai le atua I ate oe maa. O le alava so mana onga. O le alava se whaafita uli. O le a foi se meo e popole ai. A fai foi e whaafofonga mai le neipo. O iai ni meo e popole ai. O iai ni whaafita uli o e ui ai. A o fe pesia I mai foi o matangi o le nei soifuanga. O le whaamalosi ma le fautuanga le upua le atua mo oe Samoa mai tatou umai le neipo. Whaamasani le atua e te manu iai. Whaamasani le atua. Aisea, ina ia e loa le leile atua. E lema whai ona tatou I loa le atua. E lema whai ona tatou I loa le leile atua. Pe a tatou le whaamasani le atua. Tai pei o ta mamalo na tari. Ma atua fo I malana whanau. So se ta mai titi lava e umi na nofo I lona ta mamalo na tina. O le ata lii o le whawhine fo I ngā e mana malama I lona ta mamalo na tina. Ai o le ata lii fo I mala whawhine na e lava le ai le mana malama a lona ta malona tina. E le whawhinga mala malama le ta mai titi fo I ngā nge fia ngā unga ngofo se kaimi alu. Ngofo se taimi alu. E le mawhainga mala malama I lona ta le loto lona ta malona tina. Pe a whai e le umi se taimi e fia nofo I au tafa lona ta malona tina. A o le tama ma le tene e fia e nofo I au tafa lona ta malona tina. O ia le nae mala malama I le loto lona ta malona tina. E whaape na le atua. O le atua. O le tangata e whaamasani a te ia temi uma. Langa o lisi taimi. Lisi taimi a tātou Samoa e fia pupu. E fia whaamasani pupu. E le fia nga uminga whaamasani se mea. Ai mai se ale soifua whaaleanganga. Atu ifo I le tino. O lou fia ia ma le tātou fia. E umi le tātou whaamasani le tino nei. O awa haingo le tino nei. Tātou te fia I mea o le nei o langa. Tātou te fia
i mea whaafio nei soifuanga. Ai atu i fola le wha masani le atua. O na tau whai su e lea, ma tau wha mautu le lei, lo wha masani, lo soifua tau wha masani le atua. Ai aua nei ngalo ya toi, so se tangata, so se Samoa, e wha masani le atua. Na te iloa le lei le atua. Ta mama tina matutua o se o tatu atunu. O fea lava le meo e whafofonga mai ai le nefiafi. O le talosanga ma le wha malosi a le upu a le atua, mo oe siok ta maa, mo oe siok tina i le nefiafi. Ia e wha masani i le atua. Ia e tala noa i le atua. A whai o a fea o i mai, a whai fo i o i aini ni vaenga o le soifuanga nei o e mawhatia ai, ia e wha masani i le atua. A o na e wha masani i le atua, o na e loa lea le leo le atua. Langa e uma mea o le soifuanga nei. Ai nao le tangata e wha masani ma le atua, o ia ngā na te iloa le le atua. O e fia iloa le atua. E le mawhaion kako iloa i mata o le tino nei. Ai tātou te iloa le atua, langa o tātou loto e tala noa ma iai le atua. Wha masani iai le atua. Wha masani i le soifuanga e mana o i le atua tātou te olai. Wha masani i le soifuanga le mana o le atua te soifua mo o olai. Ie wha masani fo i le ai o se mea. E o nisi temi a tātou te fisiringi ai le atua. O nisi temi a tātou a le se mea ua la ngona le wha noa noa. Pe o le tangata ua le ai se wha moe moe. Pe o le ainga ua le ai se wha moe moe nga. Se a le ai se mea ilo ainga. A o tu foi mawhatianga ma mai lo ainga. Mea na e tau ai, le ainga, le tamaa, o le tina, o Samoa e wha masani le atua. Wha masani le atua. E a le tangata o le tusi whaitau tato whaitauina. E a le tangata o iopu. E a le tangata o le atua. O se tangata e wha masani le atua. E ma whaino utali atu wha apea. Ioi, o le tangata e wha masani te le atua. O le tangata e masani ma le atua. E le ngata ina masani iopu ma le atua. Ai masani fo i mai loa le atua iopu. Wa tātou te iloa i ana wha amatalanga. Tātou te iloa i ana tustusinga. Whai mai le tala tuspa ia. Ua mai le tangata o iopu o le tangata o le atua. Whai mai ua whai ai tangata. E uia ina mai. E uia ina iai whawhitauli wa o ia iopu. E ui fo ia ina amu mai iai tangata. E ui fo ia ina whai ai lona tōrua. Ai vai le manai o le tangata ai wha masani le atua. Whai mai iopu pe o mai. Po ame o mai e te au. E le sui ai lo uloto i le atua. E wha pe nā tātou Samoa. Aua nei sui a lo uloto o na o mai o le tino nei. Ma le a whea fo i o lo a inga i whawhitaudi. Ai a mausa li lo uloto i le atua. Ma tali tonu o tātou uloto i le atua. Ai sea, e tā ua te leo tātou whamasani i le atua. Whamasani i le atua, Samoa. E le aise mea e whainga tā i le atua le tātou te au ona iai. A le leo tangata e whamasani i le atua. So se mea e te mana umia tala noa i le atua. So se whawhita ule o ilo ainga tala noa i le atua. So se mea luatu i ate oe e leo mausa li ai lau whai unga ma lau whiriwhiringa tala noa i le atua. Ai sea, langa e malama le atua i o tātou loto. Ai le wha masangi i le atua. Whainga tā ia na i tala noa i le atua. Whainga tā ia na i whai atu i le atua. Ai o oe o le tamama tina e wha masani i le atua. O na e loa leo oe o tangata e te malama i le atua. Amuia se Samoa. Amuia se tamā o se tina. Amuia lava ni whanau. E wha masani i le atua. Wha masani i le tai au. Wha masani i le wauli. Wha masani i le afiafi. O aso uma lo soifua. Wha masani ai i le atua. Ai sea, langa o ina sua ma lia i ate o le lumaftanga ma le atua. O na avea leo se mea e te fia ai. Ma se mea e te manu i ai. Fesini i le atua.
Tātou te iloa le atua e tātou loto. Langa e upo tuspa ia e tala no maile a nganga o le atua yo tātou nganga. E tala no maile atua ya te I tātou. Tātou te iloa la le atua mai yo tātou loto. Tātou te malama fo I le atua mai yo tātou loto. Whamasani le atua, Samoa, whamasani le atua. Ai se e tau au tātou whamasani le atua. Nei e tātou iloa le atua. Samoa, o e fia iloa le atua. O au wala iu au mai le atua ia te tātou. Ia te le se taimi, te whamasani ai le ami o tua. Ai e titi se taimi, te whamasani ai I le tino le nei, ai se a, le anga e le tino nei. Ai a vea o stangata te whamasani le atua. Ona e loa leo le fila ngalo le atua. Leo te ngata foi, le kele kongo lotu le temi nei. Ata foi ngai se ilonga ia, ile fei au. Tata foi la le se ilonga e hengi por kalami foi ngange fako afio akula ia fia kwa ila ngonga foi lewa ilo to ngata na mana o yele tua o tangata mana o yele tua o tangata fa ma sani le tua pe solo le lei pe ia fa fi tauli pe timu pe la pe mai pe maloloina a le tangata na e sa olo na loto ile tua wale tangata na fa masani le tua tele o so fuanga nei nisio temi atatu tinga na mo le malosi tinga foi na mo le vanoa e te tapua ia ile tua mai fa longo le upo le tua ia ai wai titi la volta fa masani le tua sa mo lo watu no pele ai fie lo le tua ai fie malama ile tua fa masani lo tua o lo tua o lo watua ele ai se me fainga ta ya te ya ai se ha ta wa tatou fa masani le tua ina ia tatou mawai paenga lua ne ia tatou mawai de manuia ina ia tatou mawai le manuia fa mai le tala tuspa ia o tatou fa masani le tua o le fa manuianga le tua mo I tatou tama a fai fo e fa fonga mai ne fiafi a velo a inga ile ali manatua le atua ila fiafi manatua le atua ya so uma manatua le atua I to tonu o lo a inga asia leanga o lo fa masani le atua e te mau ai le manuia tato te mau ai le manuia o ngiso temi tato te mana va mai o le lava va ngalo le atua ngalo se fai ngalo to le fiafi ana e soifu mai ma uola mai aso ia ele ta ina le ono le fiafi au vala au tatou matua e poto mai e faile tapo inga ile atua ele ai foi mastanga te alu mamau ina ua pe alata lata ile temi o fai ngalotu a ola le temi ni e pe pese fia le ainga fa fetai ile atua faile fa fetai faile fa to senga faile mana onga ile atua aisia o inga le na tatou masani mai ai le atua ona e tatou tua o fai langi le folaunga o e sa o ina I tatou o e sa fa malosi au ia te tatou I le o langa fa masani le atua sa moa le atu no pele o e lava le a inga manuia o le tama manuia o le tina manuia o tatou o sa moa manuia sa moa o le atu nuu manuia so watu nu pelo sa moa ile ne fiaf o o mafai on tatou mafuta ile neipo ia e fa masani ile atua ai se a leanga tatou te manu ia lona winga e fa iloma I le tala yopu e fa iloma fo ile upo la apostolo Paulo lona tali fa le nganga o Timoteo mana tu fo tatou o le tusi muli le na tusi la apostolo Paulo sauni loi maliu o le tusi al Timoteo I tusi lo natali fa le nganga o Timoteo na toi ave ai le vano il apostolo se toi fa loi lo natali fa le nganga o Timoteo le awala manu ai ma le mea o lo ai le fina ngalo le atua lono winga so se tangata tape na ina listata o le tangata lau a mai le atua le fe awe ave I ona tangata na ia fa pena ona manu ia I ona tangata au sa unila apostolo maliu le ia to tusi la Timoteo ta watu lo natali fa le nganga fa ma losi aso e taunga le muai
ma aso le taunga le muai ai se a danga ua o le soifuanga nei ia tatou malama ma tatou idoa sa moa le atu no pele ia e fa malosi teme taunga le muai ma teme le taunga le muai sa moa lo watu no in nei po ai se a tau ai lo tatou fa masani le atua na ia tatou manu ia asi ma na ia le sosoan mai upo le atua nei po ia te tatou ai awane ingalo ia te oe sa moa le fa manatu le nei fiafi ia tatou iloa le atua fa masani le atua o ia o le atua fa mauni a o na fa masani le atua fa mai lo le tala tuspa ia e te iloa le lei le atua fa mai le vaenga lo na lua a o na fa masani le atua ona e maua leo le manuia lo watu no pele sa moa ni nei po o le fe aua le atua le mo o e mau fa masani i le atua hai se a tatou te fa masani i le atua vaenga mua ina ia tatou iloa le lei le atua ai se a tau ai lo tatou fa masani i le atua vaenga lua ina ia tatou maua le manuia mai le atua anga le atua sa moa nei po matua foi nei tamama na tina matua tono falmai ia anga le yatu le atua ne fiafi fa masani lo leo le atua fa masani ya ile atua lunga lo moenga fe lava to tono lo maota po lo lawa e fa fonga mai ne fiafi fa masani ya ile atua tala noa ya ile atua e mala malama le atua ilo loto fa pe na mala malama le atua ya yopu e fa pe na fo le mala malama le atua ya te oe pe a vea oe se tamao se tina o se Samoa e fa masani ile atua i taimi uma vi inga o le atua ua saunia i le nea fiafi.
Pea mau le kapi tau pe ustaya Tatu marati na tau tai mai oi mata I mai la to itas Wa te skole te mama to te ifu mata Ola Mama mo au pe au Mona tsaya tsala pe Na e au pia su mawai Do le ia mali e pe Do te au Tātou ta talo, whaamanuia ia te oe Samoa i le nea fiafi. Le atua le mātou ta mā, Iesu le mātou whaola, le ngangpa ia le mātou whesoa soani sidi. Mātou whaftai atu i le nea fiafi, ona o le nei avanoa, wa e whaavanoa ina, na ia mātou whaitapua inga atu ai masio mātou atu nuu o Samoa, e awala lava i le ala leo le leti o Samoa, lo fai lava ma whaamanianga i sio mātou atu nuu. Talo whaftai le atua i avanoa i le au maua, o avanoa i te tapena ina, o avanoa i e manu i ai sio mātou atu nuu mai mātou uma. Whaftai la upu mātou whalongolongo ai le nei pō, o se whesosoani, o se whaamalo si au mo i mātou uma lava, ma whai ana whafufonga i le nea fiafi, i lau whi au ma lou fina ngalo, whaalia mo i mātou. Whaftai na ngalue mai o loa nganga pa ia e te whesosoani o mātou loto, a wā unua ma oia nganga pa ia, e whai a fua ngaluenga mātou te whaia. A o loa nganga pa ia lea e te ngalue atu, te pa ifo, pa iane, pa mai o mātou loto, mātou te langona ai oe ma le tā ua o lau whi au, po lau upu i le nei pō. Whaftai sili le whaurutanga na saunia e lo walpelo Yesu Keriso, i lunga le sa tauro i Kalevaria. Ina ia tongi o la ina ai o mātou whaale tonu mo mātou palapala, o wau i mātou lava o whanau se malanga sala i o luma. Mātou te wha mau lalo wha mangalo si o mātou atunu o Samoa, ma i mātou uma i taimi mātou te wha angalo i nai oe, i taimi mātou te le mafuta, ma wha masania i ate oe, mātou te whato ese, wha mangalo i mātou. Wha mangalo i mātou le savavali, i lou fina ngalo nisi o taimi. Wha mangalo i mātou le mātou wā mo mātou uso a tangata. Wha mangalo i mātou le mātou wā mai o whai mai mātou mo latou fili. Wha mangalo i mātou wā mo mātou a inga. A siri no mātou wha mau lalo wha mangalo i mātou, i le mātou wā ma lau fio. Mātou te whato ese, mana o lou toto Yesu, le lio le ola, le lio le manu malo, ia mamā ngalo ai i mātou. Mātou wala au le nea fiafi, whamanuia se o mātou atu nuu o Samoa. Whamanuia nea la leo le atua o lo momoli ai lau whi au, o lau tala le lei, o whamalo si au, e awala i lau upu fola, ma mātou talo sanga mo ria wase o mātou atu nuu. Whamanuia le nei ala leo le letio, Samoa le atua. Whai ma whamanuianga i o mātou loto, ai aso o mātou atu nu o loo whafofonga i le aso ma le aso. Whamanuia, la wauna ia taito le atua, awa lava o na tiute tau ave le tau tua ina o si o mātou atu nu o Samoa. E moli upu whaamawhanawhana, o pesenga whaaleanganga, e wha malo si ai mātou. Ai o se vaila au au ngā foi i o mātou loto mo mātou tangata, au ai ai teme a whea ai mātou le wha noa. Ai mātou te wala au, le atua i e wha manuia nei ala leo, whai lava, ma mea ai wha le nganga o loo moli ai, si o mātou atu nuu le tāua o oe ke riso Yesu. Talo le atua wha manuia i au auna, lo fa fale le malu o walo fina ngalo. To tono se o mātou atu nuu nei o Samoa, tu e whao le nei lalolangi,
whamanuia ia o auna, lea fata whai taulanga, ma lea fata whai taulanga, ina ia alu ma le mana lau upu fola fola, a ia ina se nganga mo lo malo le atua. Talo le atua nea fiafia le whangaloina, Samoa atoa, o lo whafofonga, ma mato whai tapua inga le nea fiafi, whamanuia atu ia te ilatou, whawhilo io latou mana onga le nea fiafi, lau whamalo longa mo ilatou le neipo, e au wala I lo suafa, Yesu le alii o le ola. Mana tua se o mato atunu o Samoa, whai ngā malo se o mato atunu. Talo lava le atua, anga le atu mai whamanuia ia te I latou. Whamanuia I Samoa laulangi atoa. Whamanuia fo I le atua le neiva yaso I whi au mga luenga, whianga iailo nu, se o mato atunu Samoa. I le ala usu le tai ao, le afiafi, talo lava le atua malutia whaatasi mato yo a aolofa. E ana mato whanau ia o onga. Malutia I lato au whaamonianga, ia I lunga ia te I lato le atua mato tama. Le whangaloina, ne o mato ainga, wa whea malanga maliu ma le oti, o le wala au pa ia lau fio, le atua lau whaama whananga, nganga pa ia o lato loto, ma e anga le atu ia te I lato le nea fiafi. Talo le atua le neipo, ia I lunga o Samoa, le manuia oe le atua siri ese, le lofa fai pea, le lofa matango fie, le lofa matautia, o Yesu Keriso le ali o le ola, ma le maftanga molua nganga pa ia, e a mata atu nei, se ia o lava I lo toia fio mai. Mato talo le male o lenga, e a wala atu I lo suafa Yesu, mato lima mato faola, amene, ma amene.
Si whakamani o kane sia papatonga ke o siana Amerika Samoa ma le pianga panga i tua Amerika Samoa pamai atunga ele tātou sauni ngā lotu e pēr paponga le mano le atino pēr lamo e paponga mai ai le upo le ola le suli o tātou vai o le lama o tātou wana Tatai o sauninga ne piapi o sunga ya pasta e te wati tau sanga o lo ngā lue ma pretua ya pāpua e ka le sia Samoa Assembly of God i pāpatoi toi. A beri patau pā le o ona e whai mawhonga pā leo po renga le Radio Samoa le a tōru tātou tunu le o pinga le venga tutofi ma mori atu le pā mālo ma le pāpatai lau sunga e te wati wa mānoro tā pena mānoro sauni Te tono leo wala ula sa mai a pionga pa ia lo tātou tua e ala mai lau sunga ne piapi ia a o wha pofonga ma o wha longo le matanga o fia le mainga o tātou opu ne piapi tātou fia tania tari tono pia lamo e wha pofonga mai ai matanga o fia po le sa ninga ne piapi pe lamo na pai atu pe lamo ne ana leo whai maala ba ngaro lo tātou tua i leitu la e ono ia mai se o tātou tua asin sina wale lava i manu tā puai wale ato tōre maros. Ia mai se po inisa pe ngai mga wenga le leo ne yaso ia le lamo moa sa ni ngā rotu ne fiafi matu pa maloma pa tai lau sunga te wati pa tai na tu mai po ngā wenga po i olo pa pena ngā lue lungo ne ala leo. Ia pe namono pa atu. Ele tō ngia le Radio Samoa lo tō tau ti ngā la le apostolo Paulo leo se me fa leo ngā lo tō tau ti ngā wenga le atua o lo le langi lo tō taui. Whamria le tua te wanti a o lo marpatua man lo whalo le kāne sia pa ia le li o lo lua whawhale le manuai tau suina le mai o soifua ia wā lama lia ngā mo ia maron malo. Haponi por klame a lo mao si lo ngā wenga ia ialfi le mo to i manu mai na langi i le anga le leo le atua mwhatau nuina maulo so i manu ia le tino sili le nganga marparetua no whaalo lo o whapena na ngā nurua le ngā wenga le atua fo i mauta malawa ne fiafi au ne ia pia se atua le ana le atua so i fua poi lo so i fua tau no i mauta malawa Ela e male partua e mano falo e a meso tapo ingo faiva se malu se lo carecia ile ne po e fiafi sa unia le ni po se si la le tato e felo e pe lungo de ala leo e a meso tato fa nga lotu man via fo i mano longo le po ma fo le aso anta ia le file mo le e lo na nga le pe nga venga fai le carecia e a meso po ngam la singa masani ele vai aso ia wani tia me umane lofo reri ia matuia nei lau lei ia wa fo ni lofo anga mori pona ia inga ia me so i le kalesio tapo io faiva nefia mole nganga fa alo e te wati faftai lau sunga li au taito ia mole nei ia vanoa toi maua ia veia nei ia vanoa ia e mole atua ia lo faanga e le au fainga luenga tutofia le atua so se fata fai taulanga ia mo le atua lo faanga le ne fiafi ma lo le nga lue ma lo fo tauina le taua fa le nganga ia wa lava ia manu malo ino se nganga mo le malo le atua le ngata fo ile ia o le le wina o lafu ma moi i o totofi tatou le atua tatou te nga lue ai o le fo ia lo faanga i so matou tai tanga luenga te maya mua vai mika ia ta ele ia lo mo foi lo tapua ima
talo foi ia wa lava faiva i le taimi ma le taimi le aso komiti fa foi ma mtanga luenga o le Samoa Assembly of God New Zealand ia fa mani atu le atua fa tai lava mo le tapu inga mo le atu lo faanga i le ne fiafi mo le foi lo faanga sio tama ia to no mai New Zealand na to lo mai mo mai foi ne fiafi ia tai tele lava ne fiafi lo fa atu mo tama ia le ngata foi ia moli ia lo faanga foi le sunga le presidente por sunga le fiau ia soalo tangaloa tupuli lo sefo ia pe foi le sunga va fenga ia usu ia lo tapu ai foi ia ne fiafi mo lo faanga ne fiafi sunga i fa fenga ia ne faanga loina ile faanga loina ne po lo faanga lo sunga taito ia pe foi le tato wala leo fa tele lava lo fatele la sunga taito ia wa lava o tiu te fai ma le tau tuaino se o tatu watu nuu i le aso ma le aso ua talinga lava i fie whaalongo i le aso ma le aso lo si ufofonga ia ngia pea ia wa lava ia le fisosoani se o tatu watu nuu ia i tape na ina fo e wa fo i le malosi tino a sili le malosi fa le nganga mo le fo ia lo faanga nei tamama tutua ma nei tina ma tutua lo fai pe le fai vo le tapuai ia fa manu atu le atua lo fa tele mo o tou fe lava se vaenga lo tou mo mai ai le ne fiafi a lo fa tele atu mo o tou na yo tatu tama ma na tatu tina ma tu tai tole va ya sole ne yo la satina mo li atu lo faanga tina uma lava le lalolangi fa manatuina ia la sala sa nei o nei va ya so ia la satina a sili no fa manuia ia mamomoli atu lo faanga ile mafutanga tina sio matu e kalesia le Arise Ministry i papa toi ia alofa tele mo o tou fa malu losi le ali e o lo ile langi lo o tou taui manuia nei va yaso Samoa i fufuanga por kalame ile alofa maleanga le leio le atua so i fua ia ma ia manuia le neipo Marosa noa la sunga te wati pa fonga lava le malo ta to no ia me se mol na yo anga ia me se le fo pa longo fo i male toa ia o lo pena fo i o pa manatu e tama uma le langi e le se aso tama pa mo sa o le a te ia o le sautina le aso tina io e le faturuina e sunga e whapingainga e te wati ia malo tangata ia tama uma le langi io ko e whamaka pā moe wha ele aso o lo waso a lo kaimi ngei ia whai mea sili ai mo si o hainga ia po o tātou tu atina ele umana ngi kausanga ko nga se apea ta lai ko iai ia pule ane o tina ke o pa o pe ale pa male inga le filanga o tina nga le ape ta lai ko iai ia nga mo po ale oe ia pa ia o fa sa ko lai sala ko ai ko tina ko ia pa te tele la ma sunga te wati ma no la pa ta mo le fiafi nga le lo pa tu fa tu ia pa po ma no fano ia sa o po i tato pe lai po ile por kalame o le taulongo atu i la sao mua ia pe au di atu le anga lei o lo fatele la penga venga me so le uso vane o lato pa ia mo lato man ia tato pelo i le anga lei o le tua ia mo le nei ia paso i fu ia manuel pola so ate what tai to manuia de fiafi so i fu ia tai so i fu Luta
David jo le mai le wa iwa minute o te ai le tu lai fitu i le tautua le Radio Samoa sa lima iwa toro a mo mana toro man wian maro ta toro ya mai se lau pa saunga ne fiafi le pa pongponga ta po mai mo ta malawa ya o kirani mano tu tua oi o atu no o mamau to pa ta lofa atu le tautua le Radio Samoa sa lima iwa toro a mo ta lofa lava to mana tu pa ma lo ma pa tai lau fingana benga stopia le tua ya mai se tu na ya i malu fia mori le au taua tala le su keriso wan ya nganga mo yang lon ma lofa tai ya mispo la to tato no ye kane si e fia ele fango fie nor pa man lo sia e mo e ser mala ya pa vai pa no ai le pa na to mo mai ya pa ma vai atu te mina e tauna e pa ma lo sia ya to pa ma lo sia to o mo te ya e wile pa ma lo si te mi mo la te mi o mai pa ma lo si pe sili le tua. Tala noa i le tua. Ia mai wha ma sani be ia so o mai le tua. O au langona, le apo o mātu manatu, e le i. Au le wha mai le i o atu. Ia se upu mai o tō whonga mara o ngutu wāne. Ia o le aturu. Loa ona whapo whonga le li. I o tō mana tunga. E lilo ia i tātou. Ia o sile fia le atua mea uma. Ya ma lord fa ma losi ai ta po inga le aso ta ua le nei lo soifua ta ua so uma wai le aso uma le ya tangata na to yo e malona pa italia na me soifua maola ai taito ya ta to taritono fa ma oni o le lofo le e le singia on nafi mole so yo lava ngata mata ngofi ya ai ma lo fa ta fa ma losi ai ya ma lo file mura ya sa uni fo ha me tau ba ne pa ponga le tlo ya pe tpinga lenga ya mat fo tai ya nga we ar fi na lamba ta po inga ya sili mai la ka ma la le pa pinga lenga la le ia le loku yo o ma lo le pa ye ya ya nga ka fi le ye ma fa ma no si lo ya fa ma no si e le o pa ponga ko fa ma no si mai te o ka fa vai ya mai se o le sa o no aso nga we ai ta si le aso ave lau tau lang pese tau lang hai vinga e te talo ia so ai pe e ta ua le aso le te nga ia tu malu ta po ai te ulu fale te langona le mamalu le mamalu le tu ya mo e polo ma fana ma file mo le e pa ia ya lon lava nga pa ia fam ta loto ya ma e fa fonga ma le poto ai mai se orta so nga ia toi tapo inga sa pa malofa tai malo le tunu e kane si e fir fa malo si a belvi inga le tua pa malofa tai ya tartono la to lungolala ia o manuia tai tau ao le li lo to so i fu mo ta to ola pa ta lo ba tu ya sina le ua ili ya malo yo e pe mai ma na ya vi inga pi senga ne ya ole na watu e malaunga ona tu ai le pese launga ya ai launga le pese ma na ya Benjamina le faio ma le inga pa te tene lava ma lo pa tai ma puta mai sini a salia ya lo fa tu Benjamina le faio ya ma si o to ainga ma lo ma mai ya se lina se osi ma no fano ya ma lo na pa ta ya na to so pa ma lo ta to ni o Yesu ke riso te o po fa mo pa ta no fa tu ele ma lo le to o so se mo ta nga se i mo ta malawa ta to no le se me lilo se fanga no ta to tua o lo fa tu e te ma lo ai ta to no fe lava ta to ja nga ia ta to sa ili fo mai mo e ma tātou tsa ili ai ma lau whā tuatua e ala tua e whamano longa neri e ala tua e whamano longa neri a lofa te le atu so se maota ngase maota malawa ta o to lia le mano le atunu nebo i atunu e aotoro nei tu e fio le lalang le aise me lilo se il whanga no tātou tua si ilonga ngase fata atu i le li male mauti noa le wha mano longa le li ia i tātou
Mo tātou manosi, tātou jau ngā mo ia mron whingalo. Pia lava sa ili ai, tasia nela, sa ili ai, fō mai. Tātou taritono iai, e le whaamano longa le ri. E pa iatu, pa iane, pa ifo, moa le manos. Tātou te au nai mo ia mron whingalo. O lo whātua e te mano loa. Now
ano Whaamalolosi Ia tu mau pea I le whaamaoni Ia tātou Tutu patasi Whaamanu ia mai Le tamao le langi Yesu e lo'u ali Lo'u tupu sili sili O te pai biinga Mo oe lo'u ali Yesu lo'u ali Lo'u tupu sili sili O te pai biinga Mo oe lo'u ali Ia tātou Pea lo pani Au tātou Ia ele nei lalo langi Wawa ia pa'aola Mai au maoe I lona lofa Alofa e pa'avavau Yesu lo'u ali Lo'u tupu sili sili O te pai biinga Mo oe lo'u ali Yesu lo'u ali Lo'u tupu sili sili O te pai biinga Mo oe lo'u ali
Dari ia tau si mai si whakamari ranga whapai a onga mai si o tātou te no o Samoa whamai atu ai proklame o asi singa i mautanga se ngase la whai i le tua pi tāmpa i tāra le ala ta o tuai lungo lo moenga baba ia e le mātanga o fia o le i o le fō mai o fō mai. Lana whamano longa e pa atu pa iane pa ifo mo o tau manosi. O lofa tua e te malo noa. Ia lofa te atu tātou proklame so se mautanga se ngase mauta malawa. Nia ne li. Taimi tu lai mai lua lua minute tāne o le tu lai valu tāne valu toi whaorola le ulua ia lofa tāne tu lai iwa man mano le upamoni tau lunga sau tua le neipo. Ta tono mano li lau tāpo inga Samoa le po le sa na stolu o me lua o luono whaaptai ne atua o pole sa mo mo ne masina lona lima le ne tau sanga lua o luono. Lea toi o mea tātou anga e tu le afo ne tau sanga e maofa o tau pinangalo mo tātou loto e a e maunga ifo i wano. Tau nganga ifo lao le whamo e moe o me supu mai le soifua mo ne ola. Ai lef siningi ele alofa o le atua. Pui mai lo tō soifua mo tātou wola. I mauta malawa le ulu whafo ma le ulu whai. Pea lava tātou te iai. Le tu lapo ia lo tō soifua mo tātou wola. I a au lofa o leri. E maulunga pea lona vi inga i a soma. Pāptai ma lorfo lau Samoa. I ia leri. Tātou fo lau pa tisi ma le nganga pa ia o leri. O ia lamba o tau tai no tātou sa. Hai tai tonu lo ria rawa i maota ngase i maota malawa ia se Singapore nei aso mai atu tātou proklame whaupunga le sa moa la tau lungo le ala pui le li whatau no ina i maota malawa wai umaria tā po inga i le nei aso po i alvi inga i le atua tāne tu lai manu tātou proklame toi whaolola le ulua i alofa a whai o iaini tātou aso i fua ma nei po wala o mai o maua le amnoa toro pitu tasi lima i gatoro no mera pe apa peo pia pa mnia lo waso i fua o ieri tato i meli ieri tato apia polinga ma le YouTube channel maua le whamno.
Yesu o lo lofa mai. Se pangamani ana kanisia Samoa me tisi mai krelin ina ua tulai mai tato taime a leo to e toru minute o na tā leo le tulai manu na minute o tato se atu le proclame to e paolola le lua i lofa patalopa atu ia sina le lua i li ma lo le maputu mai peni a mina al whaio marainga mai sini Australia sunga ia Augusto Yosua ma lo maputu mai so ia Mikaele Futi ya ma lo la maputu mai le pia le sa o le sa mo po nei masina ron lima vi ai pele li patalopa tia sila e le civic admin ya ma lo nga lu ni fiafi e le patasi mai ya ta tono lo mri ma lo ta so fa po wina tanielu mala inga mai o tara ya ma lo la fa tai pena po ya paleata ya mala inga lo ma mai tina ya ta ele to le pai li pele ma puta mai mala inga e sini Australia pena po le uso vane le sunga le pole ya kalama ai nga maua man partu ya vai man no falo i mangele ya malola va faftai ya pena po ya li tasi brown ya malola va faftai mapta mai vi ingaro tato tu mata ngo fie pa fonga man to mo fanu longo mo ai me silio lo mai ai laman pe ta ua pela mo pa ya to le pai laung pese ai pese laung vi ya le tato no le tu la manu le ta pena mai sungar to ina ya fiu kuini taala pa pe pol sungar to ina ya toala man fotu fa no le tato por clame to e fa lola le ua ya lofa smai lofa ponga Samoa So e fifi lau fo I le nei taime whataro whatu Samoa I lau whaafonganga mai. Ia mana tuolo o tau maua fo I se taimi whamanueina I le atua le nei a fiafi. E ui lau fo I ua hangai mai lava le marosi o le malulu. Ia ai o lo iai leanga le leima le alofa o le atua I lo tau soifua msa mato wola. Talo ia o lo iai leanga le lei o le atua le nei a fiafi. Tato maua I fo I se mawhatanga fia fia. Maua lunga I pere vi ingo le tua. Whaatalo whatu, I le ngang whaaloalo. Tadia whatasi mai o tau umalawa mwhai o le whaafonga mai, ma maua mai tātou por kalamil nia fiafi. Whia lava se vaenga le ke lope o loo mwhai o na e mafuta mai ia o le te talo ia le whamnianga le atua I lau whaafonga, ma lau mai mo mai. Ia tau mwhai foi mātou o ni au auna, ia e whaasoa atua, whia ngopa ia le atua e vea o se ke soa soani mo I tātou ia a o iai taimi whainga tāo leo langa. Tālo ia iai whamnianga lea tua whaatalo whātu I to asina sina, o le tātou o tunu, ta mam tina mātutua, ia e mai se fōi o le au televou, o mwhauna mō mal tātou whasalonga, ia o te tonu mō ta ngase, te tonu o whale pui pui, o nisi o whengai mga ruenga, o lunga o awala I tāwale, ia mātou te lia fia o tau tātou po kalame lia fiafi. Whatalo whapitoa sunga I le. Ao ia taito o ia o lo tau tuaina pēr si o tātou atunu ia sa teitasi. Ia whamalo le tau tua I lau sunga le awao. Ia I pēr whamnianga le tua. O te talo lia fiafi. Ia pa ia tu le nganga pa ia o le tua I lau mafuta mai. Tātou maua whatasi le whina ngalo le tua. Ia, mawhaia tātou whifilinga mo le tua. Ua tele teimi tātou te whaia I lavo tātou loto tūlou. Ia ai, a vele nei teimi o se teimi e whaavanoa mo le tua. Tātou te mafuta ma whasoa I a whiongpa ia le tua. Whamnuia le tua I lau whaafonga Samoa. Whamnuia fo I le tua I le awauna I ato ala. I le whasoa ina o le whinangalo le tua. Ia whatasia I ma le mafso sani ma le
Sunga le awa ia i le wha hawa wina atu o le tātou polo kalame. O le a tā mali tātou vi inga o le isi tātou fai pese nia fiafi. A le a tā mai se vi inga sunga ia teito. Ia ona ufai e foi le tātou te talo ma le wha lolo lau. Seisi mele tu e te tauna mātou whaia, te tauna mātou aleluia ma whaafitaia oe le atua le lei, oe le atua alofa i teimi uma, oe le atua nofo ina mai le soifua e ala ia Iesu ke riso loa lo pele, e te maliu e wha mangalo a mātou o sala. Whaafitai tele lava i loa lofa, isi o mātou o tunu, ona i tamam tina mātou tua, o la o whainga luenga pa ia matangata Samoa o malava o mawhaina mātou mafuta le neia fiafi. Whaaftai le atua le neia wanoa mātou te mafuta whatasi e mo. Te talo i e whamanuia mai, pe soa ni mai le anganga pa ia. Ina i o mātou whaia filifilinga mo oe le atua, ua ua mātou ola masoifua i se teimi winga, se teimi whaingata, o le neila lo langi o lo mātou o whiola ai. Talo e whamanuia, whapaia i lau upo le a whasoa le neia fiafi. Whamanuia fo i lau auna le a whasoa ina lau fina ngāra. O le mātou te talo le tue alatu i lau suafa Iesu. Amen. Ia toi, whaaftaia fo i le, a o la veai. Ia au mamana o le atua. Toi mwhai fo i ona, te ina mai lau mai moanga sa moa, ma se foi o paanga masani ale tātou pō kalame, wha au mai pēr ia sa te itasi pe on tātou iai lewe a sa mo mo ni masina rona lima pe on maa ufo i sunga ia teito inisi foi o paanga ma uo, ia ila ngona i lavalo tātou wha awhitai i le atua, tō maa natu foi fita lai ngā le atua le na mo mori atu ila na au na perfeto i seia le mta upo whaiva alona whai upo sumari lima. Mai le atua ia a tonu a aia ngalo le tinala na tama ua susu. Ia e whamai e le ngalo lava oe.
ma u le atua o le ale tapisi na foi temi tate le mana tua i le atua e pe fe upo le te talo le alofa tu no le alofa fu le atua ona oe ma mai tato uma na mali wai le atua ala i lona lava alo pele na ia le ma fano se soi fu ma se ola ai tato ia uma le langi ma le ola e fa va ia le toi fasidia se ngana foi pe toi ngauta se fa metalanga pe ona moli atu le nganga le fa fido inga le usa ona nei lo to pa ia lo to mamalu sa mo ia me se o pa nga masani le toi fa ola le rua ia lof ia me se le tu vai au fenga no te to fele tu fa le toi punonga mai ka le sia i sa uninga fo le mala mo mo ia le te nunga o le lava le ngongo masiana ia ia i tu fa anga fa le nganga pe ona sunga pa uila au fenga no te to fele tua ia wa fo i faiva ma fe au amata o ni masina fo wa tatu la sia ia vi ia i pe la ngani le ma le lo fo le tua ia paula va le po le ngoni ni po kalame ia ole misia o le ava no fo i le tio na yo tatu tamama tina so i fo ma tutua ile tatu po kalame ia wa ye inisio a inga fo ya meise la mana ita mama tina matua ia le ini ala tu TV se vanga na lava nisi wata pena na ifa na uma la tu grandchildren ia ni TV o la tu po tu fa wa wo pe ia le mai mo ngale nei o lo manu ia lava ia le mai mo fa fonga mai nei tatu matua so i fu matua ono le umi lava se temi o lo fa nga yo ia ile po fo o lo fa pena ona fa le le temi nei le wale o tem fai ona toi fa wina la ona nga litio ya o le fa wina pe ile nei fiso ta inga ya vi ia lava le tua i me uma ya et talo e tu mai lo fina ngalo pe ona matu se langona lo sa ona nei ne ya manuia lo loto e ala ya fiongo pa ia le tua to te le manuia ya ma wa to te manuia ile fa nga ina lo ma wa fa tau va ele nganga pa ia le tua e ala ya na fiongo fa wina yo se mata upu mai le whianga inga tuai le tuso kenese tala manino ma le tala malama ana ona matoe a vatu lava e toi lo ngoi fo i lo finangano mo lo toi fa manatu atu ia le tu mau lava le ola nei pule au le tua ia fo le taimi a fea ai le soifua ma le ola le malanga sa wale oti ia ai awani ingalo ele ngata i le tu nga mau fa inga mea mpol kala me mamana le langi ia ile fa moe ngai tala atu le tu nga mau ma le oti tu nga mau ona se moe ngai mapo tu i se taimi le tu mau ia fa tali ile taimi a fio mai lo tatu ke viso manu malo o ke nese lon mata upo sifuru mane iwa o le ama fai tauina fai upo moe fa ngata le fai upo sifuru mane tasi a fa peo leo ia ilau tu spa ia a fai fo na ua umana tu e lo walo lo tali ima lo wafine ili tono lau telefoni ia vi ia le atua a fai misi tu spa ia misi telefoni ia matu lava le anganga fa maulalo ia lelei ona lelei lau fa fonga awane ifo le upo le atua i lau mai moanga ma lau fa fonga mai pa anga masani le tatou pokalami i sa mona lua maso i se tafa le lau langi o fiso ta ima mai mo mali ne tu la fia fa manuia le atua sa mo lau fa fonga o le ama fa tawina fionga pa ia le atua ke ne se lon mata pus furma le iva alona fai upo mo fa ngata mai le fai upo se furma le tasi o fionga pa ia le atua ua o atu a ngelu e to o lua i so toma i le afiafi, a o nofo lota i le faito to o so toma. Ua ilo atu e lota o na tu la i lea e whaafeta ia i a te i la ua o na ifo to ele lea o ia. O whai atu fo i o ia, ali ie, whauta mai. Se i o lua afe mai i le whale, o la o lua au auna. Ma tō whaai. Se i mulu foi o oulua vai, i le ala usu ai la oulua malanga. Ona tali mai lea o i la ua. So ia, a wā mā te momoe pēa i fafo. Ona pulu nau atu lava lea o ia te i la ua. Ona lao ane lea maia, mauru fale atu i lona fale. Ona saunia lea ia o le me ai ma i la ua. Ma ua tunu a reto ele whaafeteina ona la ai lea.
A ole i tā oto i la ua si o mia le fale e tangata o lea a ai. O tangata lava o Sotoma. O tāu le lea a toa mato e ina. O le nuu uma lava, mai tū uma. Wala tau wala au ia lota ua whapea atu. O i whea e tangata nea o mai ia te oi le pōne. Tū mai ia i la ua ia te i mātou nei. Ne ia mātou i loa i la ua. O na uru fafo leo o lota i le whaitatoa i a te i lātou. Ua pupuni le whaitatoa i o na tua. Ua whapea atu o usoi. Aua lava tau te anga leanga. Whauta mai. O ia te a ua ua whawhine tō alua. E le i loa tane e i la ua. Se i o utu i nātu mai i la ua i a te outou. E whaitalia lava outou i a te i la ua. A o nā tangata, a ua tau te whaia se mea i a te i la ua. Wā o le mea lava lea o mai ai i lalo ifo o lo ufale. O na whapea mai leo i la ua. Alu ese ia, ua whapea ne fo i la tau. Ua saule nā tangata e ta se. A ole a whai o ia ma whamasino. O le nei, o le a siri le leanga mātou te whaia ia te oe ai titi ia te ila ua. Wala to umatua whetu leni mai lava ia lota. Ma ua whaalata lata mai e so whai i le whaitu toa. A ua whetango fiatu ia tangata ia lota. Ua au mai i le whale. O ia i la ua. Ona la pupuni leo le whaitu toa. A o tangata sa i le whaitu toa o le whale. Ua la whaatau waso ia te ila tau. O tama a toa mai e mātutua. O na lai loa ai lea o ila tau. Isa ili le whaitu toa. Whamanuia te le mai lea tua. E ala i le whaitau ina. Ai mai se fōla o tau whaafonga sa mua. Ia fionga whaawina lea tua. O le tala i le iai o so tō mai tua oi o le ola ma le oti. A o le tala manino fo i walau sila fia. I le tapunia o le alofa tu noa o le tua ia so toma. A o le winga fo i tātou te malamalama i ai o le whanua lava na ave ai le wha mua apira amo i le atali o lona uso lea o lota. E fili po o feai e ave eila na wha mua. A o lena tusi le lima o lota le nephew lea po le atali o le uso apira amo i le whanua lea laungatasi. Ia o lea waitua oi nei lota ma le nuu ua olo palaina i le whaitaanga le muri lua le tau atane ma le tau ateine. Po le toi whenofoa i lava le tūpā malosi ma le tūpā vai se i tū lau whaafonga maua sa moa. O le mafua anga leo le avatu o ave fe aua le atua i le nofoanga o lo iai lota malana wawhata simona fine to olua. Au le ua tātou wa ia le tātou tusi whaitau e whaamanatu mai mo i tātou se la ngona o lo iai le tangata leo lota. Wai le mawhaiuna tātou whaafea i lo lawa mo tātou whale po o maota foi se tangata e te le sila fia ma e le malamalama iai. Au ia tau mai le tātou tusi whaitau nei soa whaitau a mata. E iei le mea lofa lea ia lota o ia o le tangata tali malo. Po le upu whaaperetania fo i leo le hospitality o le tangata tali malo. Au tātou te fia tali malo on whauru fale i o tātou fale. Tangata i loa ma malama iai. Po tangata fo i le i loa. Au o lewa nanga longo mai o le atali malo ai le fio anga le ekalesia. Ia po lou a inga fo. Au i le tātou te wawa i le tala o le ai se fete na i po se musu o le tangata le o lota. Le tali o le uso apra amo e whaafe le malanga e ui na te le sila fia. O le olo mo mori ma le whai upu mua whai mai. Ua o atu a ngelu e to o lua i so toma i le afiafi a o nofo lota i le whai to o so toma. Ua ilo atu e lota o na tu la i lea e whaafeta ia te ila ua o na ifo lea o ia. Le la tatu te vava ia ile
le mata utia o le respect po le whaaloalo, o le tangata le o lota ui ai le malama i tangata lea. E le i whaatua i e tū lai atu e le ngata o lana tali atu i tangata i ana te le iloa. A o le ifoto e le atu e whaailoa atu ai o ia o le tangata ua ofo ina atu i alona fale, malona taimi atua e whaauru fale i tangata ia e ui e le sila fia e lota. O na whamaila o whai upe lua ua whai atu fo o ia, ali ie, whaauta mai. Se o lua afe mai i le fale o la o lua au auna. Ma tō whai, se i mulu fo i o lua vai, i le ala usu ai la o lua malanga. O na tali mai leo i la ua so ia, a wā mate mo moe pe i fafo. O le ase ata o lo nau se whai ngā malanga, a tali mai ni u leo wha pia e le whetau i malo nau atu sa mua. Pe lavona a watu whamatalanga o tātou tangata tari malo, a o le vau ia le avanoa, a o le whai mai le upu so ia, pe fōlinga i te e le fia talia le avanoa le whaatanga atu, ma whaaluina i se taimi e le whailonga fesili, pe whailonga tangata, pe whailonga lanu ari tangata le o lota. A o leo matua te e ale avanoa mwhai mai le ai. Ma ua wala wafa fo i ma te tofu whai. Ai le i whaatua i ai pe tau mi ai le anganga tali malo. E fōringa mai lava na ese le wawa ai a lota i tangata ia. Mai le tele o tangata e a whea whaito toa o lona whale. A wā o tū maanga i motu i sae. E pei fo ona uma le vai lea na tausia i e le tua le perfeta o Elia. Ona whamai lea. Tūla ia te alu i sa le fata le ai o saitonu. Ia, ona ai eri whawhine wōti lana tama, a lona tāne, a ona ai whaiwhawhie ma lana tama, whamai o te, a watu whawhine na e tausia o ia, e whita ia ila e lia ma whawhine le wōti lana tāne, ma si an tama le o le whai alala, whitau i tonu lava i le whaito toa o le ai le o saitonu. Peila o ata ia lafo ia o motu i eisi sae, o lea e whito ai le leia ma whisa ngai lota i le whaito toa o le ai, o so toma. Mata ngata ia o ave fe au po a ngelu le atua. Usi la lau whaafonga i nise o upu mana na ia le ato so o ile le langona le ai ofo alofa atu pea e lota i uile te o tangata ia po ave fe au po a ngelu le atua. Ai usi lau whaafonga le whai upu e toru e ui o le te tangata ia ma whai mai so ia. A wā mate mo moe pea i fafu. Usi la lau whaafonga le toi so o ina o le tali atu pea male nau atu o le tali maa loa lota i ta ngata ia o le langi. Whaafonga la whai upu e tolu. O na pulu nau atu lava lea o ia te i la ua. O na la o ane lea maia. Ma ulu fale atu i lona fale. O na saunia le e ia o le me ai ma i la ua. Ma ua tunu a reto e le whaafete ina. O na la ai lea. Vi ia lea tua. Le upu lea a mata le whai upu e tolu e ese le tā ua. O le pulu nau atu. O le angangai e le o musu, e le o uma, e le o fo'i ai le fia sa ili pea. E whaafe tangata ona o le avanoa. Le tangata tali malo. Le tangata e le ai ase mea puniti ai po o le ala vale tadi e au mai. Au o le ua fōringa ua vau ia. E tangata o le atua le avanoa. Malate te atua i a lota so ia. Walaba fafo mate momoe ai. Pe mate tofa fai foi. A o le whamatalanga le whai upu e tolu o lo mo moli mai ai mo onga o le tangata o lo matua ofo atu. E le o whatanga whaia le avanoa. E le o whatonga whaia le au nanga. O na pulu nau atu lava lea o ia ia te ila ua. O na lao ane lea maia. Mauru fale atu ilo na fale. O na saunia le e ia o le mea e ai. Ma ila ua, ma ua tunu a reto e le whaafefete ina. O na la ai lea. Pulu nau atu. E le aia se ngole upu leo le pulu nau atu. Ma le whaatau a nau. O le ti ngā lava te e mai pea o le tū ma le hanga tātou. O ta ngata sa mo tari malo. E va ai aloa se whaafenga inga tau le langi. I asia singa fo ia e masai ne lau whai ngā ruenga tutofi. Po o le ale le a o le whaasoa. Ai va ai aloa se whaafenga inga i asia singa fo le so le nu. Mai va ai o lai sau le asia singa le whai au.
ia o le asa tupe o lo faa vanga mo le vai aso mo le pase se o le faa na le aonga te me le yeni ta avale ai fa mai ia e uma lo le ase singa po se upu faa manuia ona avatu le pe lima tala pe lua tala a o fai tau ane ai le ta ua o le tangata ua afe mai o le atua o le mai moanga le nā le ai tātou te vava ai i le tuli ta tau le manuia e hui e le masani matangata a o le langona ofo atu e ta lia so o se tangata e le whailonga tangata i le tangata lea o lota. Liti o lava au na nau apera amoe alu ma avele atari i le o lona uso. Whamailo le whai upo e wha. A o le ita o oto i la ua si o mia le whale e tangata o lea ai. O tangata lava o so toma. O tau le lea a toma toe ina o le nu. Uma lava mai tu uma. Ia, o le ua iailu i tau o lea. Whai ngā mananga. E fai foi ore fa afe e fai foi ore fie o tadi le ia ma ua le tadi a ina le langona le ana fa mai walava fafu a le ua loto mali lie ma lo le ele masani e lota ma ua fa au fale ma faila sa unia le tau maftanga fa mai o a reto e le fa feteina no winga e le ia se me le anga o ye se tulo a o le ua to tono le maota ma lo fa alolungia a o le ua ta amilo mai pa ua ta alfili. Le ua si o mia ai ma ua bala au to tonu. Ia lota pa o fea o yei tangata ia na o mai. A o le tatou te mata i tuina. Pe ana tuu le se o manga o lo so i fua malo uola. O le ua e tali ma lo ni tangata. Fa ahalo alongia. Po o se pale mia po le ao le malo. Po le pule nu o lo ua fio anga. Po o se fai fe au. Fea ngai ngā tau langi o lonu. Ai e whaalongo ina ni u leo whaapa ulua ia e peoi. Whaasala ese mai ma le manuia mai fafu. O le ase la ngona mo oe. A o le ua tātou whaalongo ina. Le alanga le ua tau manuo mai fafu. E le ngata o tau le lea. A o toi ina umare nu o so toma. Whamailo le whai upo e lima. Wala tau wala au ia lo tau o whape atu. Oi fea e tangata na o mai ia te oi le pone. Tu mai ia i la ua ia te i mātou nei, na ia mātou i loa i la ua. E se ale mata utia o whainga sa ua le fili. O lea ua iai le file mu le loto o lota. O lea ua tali maluina le fōlaunga sa wha whainga tau na fea lona maota. A o lea ua ui mai sa tani i fafo i u leo wha pa ulua malangona le manuia ia e wala au mai. E fōringa e pule i la tau le maa loa lota. Au mai tangata na i fafo. Se ia mātou i loa po le ase me whaia i la ua. Whaafonga lai le whai upo e ono leo le a whaitawina. Se o tātou turi matai. Ma turi mata ngau po le a le i unga le whaamtalanga. Pena manu maa lo le whiri mai fafo. Pena manu maa lo ia le pa ia o le atua nao mai matangata. Ia na whaafe lota i lona whale. O na ulu fafo leo lota i le whaitatoa ia te i lātou. Wa pupuni le whaitatoa i ona tua. Ma le whai upo e whitu. Wa whapea atu. O usoe, awa lava tau te anga le anga. Leo wa tātou wāwa ai ai. Ulu fafo, ta puni le whaitatoa ona o le manu manunga ne i ai a. Se a o ona e pe o upu fo ia na whao ngā e paulo ilana tala inga i koronito. O le eta puni le whaitotoa maloka ina ia awane i sa tia ma lo whaalolungia i tono lona whani. A o le ua tau whaole ole i tangata ia. I le tātou ngana tu lau whaafonga sa moa o ni tūmani langona le manuia. O ni tangata whaatu whanua pe a whaapeo le ua malo tia se fio anga se e kalesia ai mese o lo maota ma lo lawa. O e pe le mama e o ni malo e se a ona whilo ai. Au le ua whaalawelawe ina ini tangata malo a i ta wha maota ma ta wha whale. Whamai ua whape atu o usoe. Aua lava tau te anga le anga. Whaauta mai o ia te au o ua whawhine to o lua. E le i loa tane i la ua. Se i o utu ina mai i la ua ia te o tau. E whaitaria lava o tau ia te i la ua. A o nā tangata aua tau te whaia se mea ia te i la ua. Au wā o le mea lava le ua o mai ai i lalo ifo lo fale. E maniti au tātou tino langa e pēle o tātou walo ta maitai.
a o le nota le ua sifi ai lunga ia le whamatalanga ma le uleo o le tangata tari malo o ia ta o tua i tangata whaalawe lawe le uia tua i satani o tangata o so toma makomolo o le malosi o le nu o so toma whaatasi e matoi ina o le ua mo moli atu le whea au le whai upu le e ono o na uru fafo le o lota i le whai totoa ia te i lātou ua pupuni le whai totoa ia te i lātou o le ua wha mai na ui mai le pito i tua matapuni le whai totoa wha mai le whai upu e fitu ua whape atu o usoi au lava tau te anga le anga a o lea la ua umatu ai toi ofa atu wai e lota se tau tinonga ai longa sa moa ma whaiona e whaatino ina ma whaia fo i e ma ua mane uso nei pe a whaina ale tasi a lo wafa fine e pele i lo fatu a o lea ua matu wa sili fo le popole o lota i tangata i o ana malo whaalolongia nai lo le fatu na whana wina mai i le e pele i a te i o lona to o lua o le fa mari fai upo e vadu to e fa fofonga i ai se ta watu po le aso langona e langona ina le nei ofo e matua ma ofa i lo loto fa fonga i la fa tawina fa uta mai o ia te a ua fa fine to alua ele i loa tane i la ua se yo tu ina mai la ua ia te oto e fa italia lava oto ia te i la ua a ona tangata aua tau te whaia se mea ia te ila ua. A waha o le mea lava lea na o mai ai i lalo ifo o lo fale. Amen. Vi ia lea tua. Tau te sila fia sa mo. A tonu e ese a malo ia mai malo wha alolo ngia lota. E alona wha maungi o le ngangana lea e wha o ngai lota. Ma le uru fafo le pito i tua le whaito to a tapuni maungani tangata ia. Aua tau te anga leanga. A o lea ua mai a etoa e aluatu. Ma le neife au e leta lia ngō fie lona to o lua pe a whaina te langona ina. O le ua hofo atu, lana whanau teine, whamai o tau pou e le i loani tane. Ia o le tala i tau pou e to se fulu e whaarupe ina o le tala, fo i le whaafata o to, ta 10 veterans, o tau pou mama e le i loani tane. O le matua matau tia lava pe a tuu i le ngangana o aso faiso. A o le langona ua whaasili sili e lota ta ngata o le langi nai lo lana whanau tō tino. Aisea, nai loa e lota o le atua ai whaia le whai ungo tangata. O le atua foina te toi wha ato o toa le matango fie o lana whanau lea e le iloani tane. Ai ui lava i lea, ele i tau nuu ia mea nasi sila le atua i le loto. Ma le nau o lota ia awane i whano, ma awane i whaaleanga ina, ave fe awa le langi le aua tari ma lo ma fealo na maota. Whamailo le whai upo e fitu, usi lau whaafonga le whai upo e iwa. O na whaapea mai leo i lātou, alu ese ia, ua whaapea ane fo i lātou, ua saure nā tangata e taa se, a ole a whai o ia ma whaamasino, o le nei, o le a sili le leanga mātou te whaia ia te oe, ai te iti ia te ila ua. Ua lātou matua whetu leni mai lava ia lota, ma ua whaalata lata mai e so whai i le whaitutoa. E le i liusua vai ai le langona tari mā lo le au au nā le atua. E le i solo muli ai le nau nau o lota, i upu tau whaafefe, ma upu tau whaalata, a tau le lea o so toma, whaatasi ai ma le lango lango, e o pongi e toi ina o so toma. A e le i fefe, e le i whaapea na ila ai le whaalongoa, a lota i upu tau whaifai. O na whaapea mai leo i lātou, anu ese ia, ua whaapea ane fo i lātou, ua saule nā tangata e taase, a ole a whai o ia ma whaamasino, o le nei, o le a siri le leanga mātou te whaia ia te oe, ai titi ia te ila ua. Wa lātou matua, whetu leni mai lava ia lota, ma ua whaalata lata mai, e so whai le whaita toa. Ma ai upu maa nei a Yesu ia ila ngona o lota, wa sau o mai nā tangata ta se whaaleanga. Whaaleanga le nu, whaaleanga lo whale. Whaase se fo ia te oe. Ai le ili ua ai.
le loto le tangata e iai le whaunga mana le anganga pa ia o le atua. Tangata nate I ite ai ese tangata ia mai tangata wha le tino e a whialo na whale ia so umai le au noa. Na pa ia le anganga o le atua le loto o lota e a fua ai lana tala noa atu wha le atua. Lana sau noanga wha a Yesu, wha ola. E le manu malo ai, le mata ita o le fili mana au I tau le lea, mato I ina o le nu. Whaalongo lai le whai upu se fulu a tātou a ngai atu I le whai upu whai o le tātou whaasoa. Ini wa ainga e a watu ni le sona tā ua I lo fina ngalo. Malo tātou mai moanga whaale anganga I nei fo ia wanoa au le maua. Lea la o le a umaloa la le malo so tangata. Le whaia e lota le tali mo le nuu matau le lea matoi ina. O le ole a tali loa le atua. Tātou whaalongo longo la le whai upu e se fulu ma le whai upu suma tasi le olo toiru tātou whaasoa. A ua whetango fiatu ia tangata I a lota. Wa au mai I le whale o iai la ua. Ona la pupuni le o le whaitotoa. A o tangata sai le whaitotoa o le whale. Ua la whaata waso ia te I lātou. O tama a toa mai mātutua. Ona lai loa I leo I lātou e sa ili le whaitotoa. Vi ia le atua. O le sona ma se fe awa o ngamu o ia o tātou iai. Me se o pā anga le toi whaola le urua ia lofa. O ani mea o tau mawhaisa tani e whaatau waso ai o tātou langona I le tufa ma le whaasoa atu peo le alofa wha le atua. E iai a le taimia le atua. Tu upea I le atua e tali I o fili matangata e ui atu e ono vaea ai le mele le o fina ngalo le atua e te whaasoa ma whaia le tangata o mo mia se fisosoani. Wa le telefo e taimi tātou te sauni e whisa o nangalile. Ai ui mai e isa tani se isi o lotua oi. E va ai mai e ita I tangata I ole a e whaia e se melele. Au le ua tātou va ai wha mariwhai upu se fulu. Ua wheta ngofi atu ia tangata I a lota. Ua au mai I le whale o iai la. Ua ona la pupuni lea o le whaitotoa. O le whesiri, o whea o iai le pao o tau le lea. Le maa losi o le nuku o so toma. Ma toi ina I le taimi na le whaatu ai lo tangata o le atua au au mai whafo. Ma a watu whanati lota I totonu. Mata puni mai le whaitotoa. Ele o toi mawhai e le paua ma le maa losi o satani. Pe a ona ta puni e le atua le avanoa mo satani. Mana whainga saua. Whainga tau whaafefe. Mana tau pule nga leanga. Ona whamaile o le whaamtalanga le whai upa suma le tasi. A o tangata sai le whai totoa o le whale. Ua la whaatau aso ia te I la ua. O tama a toa mae mātutua. Ona lai loa I lea o I la tau isa ili le whai totoa. E se a le maalosi o le tino. E se le maalosi o le mana lilo le anganga pa ia o le atua. Le mae, le taui masui, le mui ma le loto ele elea, I a lota. Ua peia o I la tau e ona le fale, ma le aunga ninga le ua whai atu, e au mai I fafo tangata ia. Fea o ia, au mai I fafo. Se o mātou sauni po le ale whai unga e whai, ai whaaro longo a ele I. Manatu ia tangata po a ngelu, ave fe aua le tua. E whaavave se whai unga wai ai ale taimia le atua. Au le ua tātou maua. O atu I la ua I whafua o tala noa pea lota maona fili. Le ui atu I le malosi o le nuku o so toma, ma toi ina o le nuku o so toma. Ma au mai whaauru fale mai le tangata na tari le leia la ua malanga. Ona sauni lole o le atua e ala I ave au maa ngelu ia. E whaia le whai ungo tangata ia. Toi whaafofonga I le whai upasuma le tasi. Le anga o se le sona le lei sa moa. O tātou o tangata tali malo. A o tātou fo I ui maitua o tātou malo. A toi mui a tātou malo. Pe a le se tupe. Ia ua. O uma tātou mea na tali ini malo. A o se tupe foi. A o se ato foi o latou ato mana ia la se tu mai mo tātou. E le whapena le langona tali malo.
o le tangata le o lota. Toi wha fofonga hai le whai unga leo whai upasumana tasi o le tātou tusi whai tau. Ai a maua so wawa noa. Toi tala noa se i wha atini lava le mata upulea ilona whai unga. Ona e loa i fo le suwinga o le vaenga muli o le mata upule sumane tasi a sumane iwa le tuso kenese a ole ato e fita wina e le usone ia fiurfa i sumane tasi tato te mafau fau file muai tu upea i le atua me te tinga ai tu upea tali le atua i o fili a wa e tamu fai e tali o la e matala mai fai to o le fale pui pui lusi ai le mare taimi a faina ai le va o e mare tina mare fa na upele Aole e halu te nofo le fale pui pui. E le fa pe foi o matala no atu tus pa ia. Le foi e su marisunga i le lia o ia taito. To fuata to malu i tau malulu unga sa tani. So to no tato a inga. Ai na pawale o le me tato te le manu malo ai. O le lava o le tato ono sai. Tu ua i le tua whainga sa wasa tani. E wha lave ina ini me le tato te whaia. Tu ui le tua. E o tato te whaia se whai unga. Langa o le tātou whai unga tātou te toi sei ti ai ma tau mama ina i lo tātou tamari anga. Ai a tu ui le atua ele le tātou te talo o na whaia le atua le mea e te ofo ma tātou ma ofai. Whafonga lai le toi whita wina o whai upasumana tātou o le whai unga whai nānu tātou whai soa. A o tangata sai le whai te toa o le whali ua la whaata waso ia te i la tou o tama a toa mai mātutua. O na lai loa aile o i la tou i sa ili le whai tuto. Amen. O le upule whai ui ele whai usumanitasi o le whai tutoa. Sa ili le whai tutoa. Pa wale mele na tāpena le fili o se ava noa e o so whai e totonu e ui atu le whai tutoa. Ta tala e lota e ta puni e le atua le whai tutoa ma toe au mai totonu lota. Te le iau le sona o le tala ni nei. Ta tala e tangata, ai ta puni e le atua ma toe a mai le tangata i totonu, si la fia e le atua, a tu umilota e fisanga e oti ai mawhano no na seifua, le ala leo le whau i la vea o le atua, au mai totonu lota ai ta puni e le atua ala i angelu du whai tutoa. Au fele sa ili e tangata le whai unga le whai usumanetas, o lo matua sa ili tangata i a whame walato ulai loa, e sa ili le whai tutoa. Mai leti ngā ona tau waso. Ala ai fia sa ili ai fia maua le au le faito to se i ulu to ton se kone ana fe pula fia i la to tu lo fa fong se kone fo ina twist ai le tua le tangata na pupula ma le leile ba ai li ua le se kone tasi e le tua a vea matau waso samo tatou tangata tau waso au le tatou le i loa le faito toa na fio mai ai le tua ala i lona lava lo pele to tasi na sau e whapeo se polonga ma whaalava au i korokota ona o le fina ngalo e peo le autu o le tātou whasoa o le toe whaaola ola ina le urua ia lofa o le atua mo le lano langi o e taritonu ma e le taritonu i le atua le angana maliwa i le atua e ala ia Yesu ina ia tātou iai uma i le langi ma le ola e whaavavau tuli mata ile neiva yaso pa anga le tātou porkalame le neiva yaso po fefo ini fai totoa o le atau mawhaisa atani e ui mai ai ai ta talo i le anganga pa ia o le atua e ta puni le fai totoa wha saunga le muina mai oe mai oso wha inga sa ua le fidi ta talo foi e wha tau waso e le atua malona anganga pa ia o fili o lo sauni e whaia ni tau pule pule anga le anga ia te oe maa uma i tātou uma ini ava nore lei tātou te mori mau atu ai e ta lia tangata e awhi atu i lo maota tātou whale. Whamanu ia le atua sa mua i lau whaafonga porkalame la vasinga o le vai aso le a tātou la asia le vai aso mua mua nei maa sina o me anga le lei le atua i lo tātou ulu whale ma le ulu whafu. Whamanu ia foi le atua nei a tātou whanau tā pua inga na i o tātou ta mamati nā la wau sina i tono maota ma lau me se foi le au whainga ruanga tutofi le atua i sunga i whawhenga inga mwhare tua i pūnonga mai kālesia me se o pā anga masani ale tātou porkalame o le te talo ia le manuia ma le file mu e leina tutusa ma tumua i tutusa i tātou i le pule whaas osoa le atua. Whamanuia le atua le sunga le matua taulangi i tiute whaatini o le neipo
Ia i fo le anga le leo le atua lo mau whatau wa. Tai mi fo i malanga atu i lungo le ala. Ia i ai le fi le mua le atua. Whamanuia le atua sa moa. Po kalame whai o le nei. Po ia ai pia le anganga pa ia o le atua. Tātou whai o le tālu. Whaftai ta maa mo le taimi. Whaftai mo tangata. Tai fo le nei tala o mātou toi au maia. Mātou te langona ina ai o i mātou o tangata tali maa lo. Ai musu maila ngō fie. Ai ia pei mātou o lota. O le tangata tali maa lo e pulu nau. Mama na o e whaafe wa mātou te leiloa, o tangata mātou te manatu whaatau vai ai, o Yesu lava leo mātou le whaafe ai, to tonu o mātou ainga, ai mese o to tonu o mātou loto e peona whamaire whaaringa e tolu anona whai upu e lusa fulu, o te tui le pui matu i tui. Ai se tasi e whaalongo matalia o Yesu lea, e le ngata e uru whale ke riso i lo uso i fuamalo olo, ia e tātou te tari sua whaatasi mai ai lea unoa. Ta mafa mangaro se upu alape i le whaasoa le nea fia whamanuia o tangata sa moi ta whaama tuli manu e fio le laulangi whamanuia lau au whengaranga tofi punonga mai kale sia mawharetua whamanuia nai o mātou ta mama tina so i fua mātutua la tau tono maota malau i mai umi mai tu mau mai se wheo mana onga whaapitoa mai se wheo nisolo ia i potu tau fia pe o hospice mai se wheo potu tinga ina ICU ta mama tu te taloanga le leila o fio ni solo ofisanga i metino oti le loi fonga malingi le atuli manu maleta fa le la langi o lava i sa mona lua ia ilo mafana ia whamnuia i lau ona ia taito matiu te whai o nei po whamnuia fo i paanga masani ala mātou por kalame whaiwa matiu te o le vai aso ia le li ia tātou maoi a mātou momoe le nei po mātou whaapa ua atu i o a ao o le alofa tu no e te sapaia i mātou mai le mata i tau le whiri mātou toi ala tae o fōringa i lau fio mātou sanga vi ia pea lo suafa tu mau mai ai o mātou lungo malawa le alofa tu no lau fio le file mui Yesu Keriso a to aita male maftanga mawhanawhana malo nganga sa nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Amen.
Wa so na o le nei no roto ia Yesu si fo mani ranga papaya onga mai si o tātou no o i Samoa pa mai atu ale tātou proclame to e whaolola le unua i alofa o lo te pena ina sunga to ina a fiu kuini ta ana sunga to ina a toala manupotu whaafunu mori whamaloma whaatai ia na au ona te pena ina po nei proclame hoi se le upo le olo tātou fie talia suli o tātou pai o le māna lama o tātou wa i ia lo tātou atua po i atu manunia sunga i to ina manunia lungo ala sunga fiu a pe voi to ala pa manunia le li manunia po le mai aso mona la singa mori lo so i fua manunia le tano na mai aso sfa ponga proclame to i fa alola le unua i alofa baru minute ona tāna o le tula iwa tāna iwa o le tātou proclame man o le upomoni pasta titi tāna pēr man patua a tānia pe atu se man wha moe ta tono mano le ilau tā po inga sā mō tā pena poi tō whanga mano le atunu o nei po lofa te le atu munuia mano longa le nei po atu mai se lama ai o tu asina sina tāna o whae o amai ia lofa te le atu ia le whamano longa le li e mōre so i fua tuloi. Na ia whaongaina pēra so i fua mraola mō ia malona whingano. Toi pata lofa tuai la atoro tātou tunu. Nei vai ngore pōra sara stodo me lua onu ono tā lofa lava. Mia mano longa nei pōpa pewa ia tunu e mau vāla wala ia no fuanga. Ia tātou whero ai pē tāno sanga mō lia. Ile anga le lei mai o lo tātou matai. La tōrunga le ala, ia lofa le ri impata no ina i maota malawa, a wale whaongaina telefoni tāua, le alua le mua le pasia moni, le lopo ala sauruga makaumalanga male, ia le tuni ai lau saa. Tūlanga nao lo le lifa pe ia le tu alalo le radio Samoa, ia mai sepoi o le tātou wanga ia tu i maota malawa, ia whaamnia le ri tāua po i le silsila toa i lunga o pailo le awala ia po pailo ilo tula pono le ia se si lunga tula pono a tātou savalia ma ui ala le ia le ia se mea e a tōtu bani e pinangalo stai me ruma fa soa au kuso fa se e au kuso ma no fa tai ma putamai pe po ia le itasi pran ia ma no lava fa tai unasa pena a sanele ia fa tai ma putamai fa pe po ia le tiu talamoni fa te kere nama ma lore ma putamai le tiu talamoni ma le ainga lo fa atu manumia po ia le afiafi ma no longa ia fa pe po i visio le malo le aturu ia alofa te le atu mo otou le o tāpena mai po i le songa ia pasta titi sa le pia ia awalama le tātou proclame le nāpea mai le tātou vi inga nea. Foi a foda, pusi, marainga, vatai, matamai.
People, get up, come on, come on. JC style, 2002. Bese le langi angelu, vau le lalu langi ne. Tau fai vi ia, nei ma nuia wa foa i mai i lalo ne. Bese le langi angelu, vau le lalu langi ne. Tau fai vi ia le nei ma nuia wa foa i mai i lalo ne. Whanau mai le tamali e alamoni mai luna o le tutonu ia Yehova. Lo tato Emmanueluia. Ta ua Isaiah on swafa aluenga umana te fai. Olo na malo eilo na ua fai ilunga malalo ne. Ta ua Isaiah on swafa na te fai. Olo na malo eilo na ua fai ilunga malalo ne. Whanau mai le tamali le alamoni mai lunga o le tutonu ia Yehova. Tato Emmanueluia. Whanau mai le tamali e alamoni mai lunga o le tutonu ia Yehova. Lo tato Emmanueluia. Lo tato Emmanueluia. Lo tato. Second Maria, the voice of Christ, especially the langi taimi tu lai mai lewa ta tonu lava le tu lai iwa. Ta mora tu pelu si meo ta tu po kramero le nei po. Maru malo le opomori. Pena i lava pasta titi sale pea o no lo we fo I ale fiona per tu ha tani a pe to pa tia me na me aso na to fo le la va pe masani ai es me la fa pongo il programma manu mano le opomori. Worship you, Lord. You are worthy to be praised.
the one and only true God. Hallelujah. Hallelujah. Ngā tia lo mātou whātau waa ta mai leo noa. Ngā tia le whātau waa o le tangatana e whaia. Wheta lai manino la upulo mātou atua e leise tali wa nao lau wa fio le tali. O le nei soifuanga tamaa. So se mawhatianga, so se avenga, so se whawhitauli, so se mai. Wa nao lau wa fio le tali. E alai lo walo bele o Yesu Keriso na whaasata reina. Whawhitaia lau wa fio leo noi le nei aso, whawhitaia fui lau wa fio le nea fiafi ma le mauti noa. E le foi fua lau upu tama. I so se taimi. So se me tau alanga inai. O lo longa lui. Lo fina ngalo lo fai whatau nu ele o le loto o le tangata. Si tia ia te o e me uma ma le whamau lalo tama. Le amateina se o lava ina whaiwina. Whamanuina ma whawhetaia lo suafa manu malo. Meisho lo alofa tu noa ua siri siri ese lea. Ia vi ia oe nei maso oma. Malu pui pui au tangata leo no iau a alofa i le mana o lo toto i e sukeriso. Whaafitai tama. Whaafitai ala i lo alopele o i e sul whaafitai. Amene ma amene. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia. Ia whaafitaia pea ma whaamanuina le alofa siri ese. O le alofa e mawalunga. O le alofa e lautele. O le alofa e loloto. E le mawhatu saina. E lei fwoi singa ngana e mawhai o na whaamatala ina lona ato atoa. Le lofa siri ese o le tua soifua. E ala i le whaalatanga ato atoa wa umona whatau nuu e lona alopele. O Yesu Keriso i lunga o le Santauro. Whaafiloa i mawhatalo whantu. Tātou por kalame manu malole upumoni. E nei fwoi vaenga o le fiafi. Whaafilo i mawhatalo whantu i sio tātou atunu pele. Iona vaenga ese ese. Whaafilo i mawhatalo whantu i uso au auna. O whaafengainga o teita i sose e kalesia. Sose te ngate tapuai. Whaafilo i mawhatalo whantu le tātou por kalame le nea fiafi. Whaafilo i mawhatalo whantu i ona vaenga ese Samoa. Ia mai lava i maunga te tele si e pa ia. I alo ma whanau pele. Au sina sino si o tātou atunu. Ia. Hoi alo whaia le whaiva o le nofo te talo ma tāpuai. Ia e maise i la tau. Ia ia au alofa o le tua lo la tau soifua. Whamalo whaafitai. Whaafilai ma whatalo whantu ia te oe. Se Samoa pe a whai whaatua e whaafafonga mai le tātou por kalame le neia fiafi. Ia le lofa malanga le leo le tua. Antunu e mamau. Samoa. Ia ma le tunu malulu nei o lo mantou. Nofo atuai. Ia ma au nei le tua o leo me uma. So i fumanuia le nei vaenga le fiafi. Whatalo whatu fwoi lau auna. Le sunga lau wa o lo mantou mafuta fwoi le ne fiafi. Ia ngā tia lo tātou whatawa. Ia le li. Whatalo whatu le nganga whaloalo. Ia le li. Le auso ma le tāpua inga le ne fiafi. So i fumanuia. Malo. Ia le wholau malo le wha malo losi. Ia le li. Praise the Lord. Ainga le whatu atua lau tele i so singa ngana. Ia i so se lanu. Ewina le malamalama le ngangana. Ai whatalofa.
i le lofa o le tua soifua, ia ai le ngata i leo se Samoa. Se Samoa lo mawhaina whaafafonga ma nofo tāpua i ona o le lofa o le tua. E le ngata na tawhi mai lungo le sa taulo. Ia ua vele ni pulkalame ma whamonianga ia te oi lo loto. I lo na wa wina ma lo na whaamalam la maina o le fionga le tua. Ia e tusa ai ma le upua le tua. I le whesoswani o lo nangangpa. Ia whaamalo whaafatai i le ngata whaatalo whaatu. E whaamalo whaafatai le nofo te talo mai. Via le li. So i fumanuia i le lofo le tua. Ia. Siau pele fo i lo mawalavala le nefi afi au taltonu au lia tu le lofa o ta maa. Ia ona tēnō fo ia fo i leo le nufo le lo matua. Ia siau pele. Ia pe au lia tu le lofo le tua le vai aso a. Seivana ngā ai te ua wala au maita maa. Ia e pule au awa le tua. Ia o le uputu sa o Samoa. I am ready to go at any time. At any moment. And it's an honor to serve the Almighty God. O le manga ia i o le ola ma le mautinoa. E au auna ma le loto e wha maulalo. Ai ola ma le mautinoa. I le whaatua tua i le o le upu. E le o li liu. O le tua moni e to tasi. O le na mua i alofa mai. Anga le lei. Le tua i a te o le nefi afi. Praise the Lord. Ia ma se ua tali fo i o lo mama futa ma le nefi afi. Ia. Ia le ri. Praise the Lord, praise the Lord. Whaatalo whātu. I le nei vaenga o le fiafi. Tolu fitu te sinima iwa tolu numero mwhaina e wala au mai ai. Pea mna mia se fisoswani. So se vaenga o le upa le tua marikinesi o le whalinga te mna mia le fisoswani i sona vaenga te fia malamala ai. I would love to help you out. I le upu a le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ia e awhai o nisho tātou le lofa leo le tue le loto na le tāpua ia, manof te talo ia ma a. Usi le whaafafonga ia ma tusi lalo ni vaenga e au ngā mo oe. Awane ingata ia te oe ia mawhai ona toe tawhi atu through you, ma ia mangui aises kangaka. Ia vi ia le li e siri atu fo ile na a. Ia ai o le avanoa, o se avanoa tāua tele. Ia mo so stangata soifua mana o mia le fesosoani. E le teimi o le avanoa mo tangata mana o mia le fesosoani. Ia e se foi ele. Ia winga maanga o nisi e wala au mai. Ia manatula le afaina ono le mawalunga o le alofa tu no lentua. E ori ale loto. Ia le li e le ngata o le avanoa. Ia ai. Ka ke fia mafuka. Ta te fia fatalofa. Ta te fia fusi fo iso se Samoa, whether you like it or not. Hallelujah. Ia la, tu ia e o lo nofu te talo. E ia ma tu te le ma futa ma whailoa i ma le to telo i la tou. Ia lo soi fua le tua. Ia le li, e leo se tala ingo se lotu. E leo se tala ingo se iloa sesi o ai o siri se iloa. Hai o le mori mau, o le tala inga, o le tau alanga, o le whamanatu. Ai o se musu atu ia te oe. O Yesu ke riso lo na suafa e le maliu fua. Na maliu o lo na alofa. Ona o lo na alofa. Ia ai o lo na alofa le na a lea mana ia le tingata. Ona esela i o le tali o le atali ai. Lo soifua pe ama vai le nei o langa. O le mea ua mauti noe le i whaia le to sao le tua mo stangata soifua. O le tala na le tuspaia. Ai peita iani. Ia pangalea, pe a whai wa ta saa mai lo na lofa tu noa. Wa o lawa lo na soifua wa ta saa mai. Ai a whai a lai whiri tanga te lea mana ia. Ia, ona whainga tālea. Ia, ai anga leile tua ia te oile nei a fiafi. Se tua na lofa, se tama, i nā wha maoni Samoa le tunu bele. O nge upu tātou, e o nge upu lava tātou, le mawhaina lanu le lofa o le tua. Ia nā le whaafitai ma le loto e whamaulalo. Praise the Lord. Ai o se avanoa au nai, ma le loto e whamaulalo i le li. Au whasofo le nei aso. Ia o se whamalosi nā. Ia le li, i ne fwoi piko le whale ia o lo. Au nai le tua. O le soifua tapua i o le tangata i le li. It is so important.
le tāua, o le malamalama, o le tangata o loo tāua, o le tangata tāpua i lana mea whai. Aleluia, a wai fo i o leo loo whai iai. A le toa inga whataunuina fo i o le tāpua inga e tāpua iai. E leo pole tuspa i e whemaia, o le mā e le ngā, a e le tatau. E leo se upu le leini ngā upu. E leo se upu e matangofie se whalongo. Ia pe leo se upu fo e matangofie se vaai. Ia e pangale a Samoa le atunu pele. Ia via leli. E tawalanga ma le loto e whamaulalo au le nganga e whawhetai i le tua. E tawalanga fo ia ma le lofa i sio tātou atunu. Ia leli. O le fionga pa ia le tua na whaavai ai le nei o langa. E o le upuna le tua e leo li liu. E o le tāua i o le malamalama o le tangata soifua. Ia po le tangata ua tāua le tangata tāpuai. A oai tonu le tangata tāpuai o le a manuia le taunu unga o lana tāpuai ngā. A oai foi. Ia o le a le manuia le taunu unga. Oai o le a la ese le jali o le taunu unga o le wahunanga i rumo le ri. Once again, e leo se tala ingo se lotu. Aia o na awa o le upo le tua Samoa. Ia na o na o whatu loula i kikia kua ia Samoa. O whea lava le piko ngai ke iai. O whea le kuni mangu o le ale tapua inga nei te iai. E olo na tautalangia le upo moni a lentua. E le mawhai o na ngātia. E le mawhai o ngā ngungu. Ma e le mawhaifunga alo i se tangata. Soifua e tasi. No matter who we are. O le alofa le nao le tua. E moli e tua ma le wha maulalo a. Via le li. E ofa alo ta loto. O te iloa e a fia mai a Yesu Keriso si tia lana e kalesia o esi atu ma le nei o langa. Ia a maua i siava noa tante tala noa i le a Yesu. Ia po le tua soifua. Aleluia i le a aiwa tapena ina le Jerusalem fou. A mua siava noa tate tala noa ia e ofolo ta loto i le fai mele tuspa ia le whaangangana ina le apostolo filfilia fai mai o le leile o le tua o lona fina ngalo le i awane i whanostanga tai fai mai o le momolinga lalfe au peise i wa ai oi mai le tua ia te oi mau e ofa mtai maofa lota loto Samoa e matua e ongi upu le tangata. Le tua matautia, ai oia te oi. Le tua e pa ia, ai peise iwa su e aku se avangoa ia te oi. Ai malama nei le soifuanga le iai, le o langa le nei, pe i a mawalunga le kulanga le kankapi, kau sa ili aku se avangoa kako. Alea e pe e aposit le mea. E whale kongu kākou, e anga sala le tangata, e ola matanga le tangata, e ola whamawalunga whavalvalea le tangata, e ola tawaso le tangata. Ale ai oi mai, ngai fia mawaso na wanoa mo oi. Lai fia mafuta ia te oi, e ala ilo nalo pele. Via leli, e matua maofalo te loto, Samoa. Ia o se tasi o whamtalanga tuspa ia ua vema ma malosi anga whale nganga o le au nanga nei. Ia o le ola whatau wā foi. Ia e ono sa ia o alu i tau wafi tā inisio teimi. Ia tala noa ma le loto e whawhetai, e tala noa ma le loto e whamaulalo, e tala noa fo i le pulenga. O le pulenga la e anga i le soifua whale nganga. O le taua i le whale tino e whale nganga. E tau tala i le pulenga, aleluia. Ia ma whamanatu ia satani, mātou te lewa lea i autonga fiti whaia ina i so se teimi au so se mea, e te tau ma whai mai ai. Moli maule upo le tua i it's written, ua e whaia ina e whaavavau. Na e whaia inga mai ale ke minga e whale kongwai. Ia e ngā kiri ama ua makwai siol, ina ua whataunu le taulanga i lunga o le satauro. O aina whataunuina o le tua e ala ia te ai, e ala ilo nalo pele to tasi,
o Yesu Keriso lona suafa. Throughout the whole Bible. Throughout the whole Bible. Vieleri, tu loa Samoa. O we keika o foi ke fikale, kalkalango aku. O ka fifo e vai kalkus pa ia lulu malu ngai kua. Ka gele mo se menga pepelo ile tua. Te tua ina lofa. Se tama ina faa maoni. Makom kau kia. Afua inisio fetalai ngā Yesu. Le pepe se ei tātou. Yesu. Afua ile teimi ni sau noa Yesu ile upulea. O te lei sau monisi. Ua nao te ngata Israelu. Ua nao le whanau ngā Israelu. Nao mā moe o le whanau ngā Israelu ua leilo loa. O ila tōna na fio mai ai. Makau kia, Samoa. Matau tia. Se tua ina lofa. Se tamai na wha maoni o se tasi fo ina vaenga leina e wha fufonga pēle nei pol kalame. Ia o le alavar fina ngalo lofo le tua le fo le umi. Au tau alanga o se malosi fo i a uso au na fo i o loo ngā lulua i tu tonu ngaluenga le tua e tu sai ma le upumoni le li i le vala aua le tua. Ia o so se Samoa fo i o manuia le loto ma mori mau fo i nistangata i le fe au lava le tasi. Praise the Lord. E ofua e matua maofa le loto Samoa. Tau tia le lofo lea tua uman feta laifa pena Yesu. Ia te pula ifa matal ko ingo Paulo le Samoa i. Sauwai tangata ua liu i le li i le teimiole. O le tala le i le lofa tu no le tua ua whaasafua ua tafe mai. Ia fe mai le whamtalanga tangata le nei o tātou Samoa i tā ua o le whanaunga le tō sā. Nu ese whapaupau. O le makua, o le whamau o lalo au lo lotu soli. Ai le ngata lata te whamau o lalo atiri le tua mo u whawhetai le tua ai Samoa. Nao na whapea tu mal whamau lalo. A ua atiri ntutoe le tua le loto tele le fefe tautala. To you, Samoa. To those that were wingal kuspa ia ai awa o se seina. No matter who you are. Na mariu Yesu o lona lofa. E ola vai te oile te awa o se seina. Peke po le ale umi o lo soifua i lunga whonga ele. Ia pe ua fo i mai fea ma fea. Pe wale alma o lunga o degree nga ia oe. A whaiele o amana ia oe Yesu na whaasa tauroina. A whaiele i malie lo loto. Ile taulanga ato toa wa umana tapena ma whataunu i lunga ole sa tauro. O lau te talo i le tua fisosoani atu. But if we ever have a chance to face with you, I would love to, man, whoever you are. Whasoa tu le lofo le tua. Ai a whaia manatu te taofia i lo lea mana i ona maliu o Yesu. Tauana na teu ai o sau launga. Tauana teu ai o sau mori mau. Ai te leo amana ia e a fuaina e manatu o Yesu. Whaupopo e masesi me lunga. Whaupopo e malkula fongo. Omi a kui e mal sapaki. Omi a kui e mal se furuai. Whaamalo sia ku male pertomenga. Manisi au mea. Talofa ia te oi. O lo maualo wa vanue te salamo ai. O lo ola, o lo ngalue, le upua le tua. Whaingo fia io na lafi tangata. Na lafi tangata le upu le whai mai awe te wha masino, sino. E le wha sa. Al whamtalanga tuspa ia. E wha masino, i le wha masinonga e tusa ma le upu a le tua. I sesi whamtalanga, e wha soa a le te manu maloina e tusa ma le upu a le tua. E le tala noa le tūlanga foi leo ona ua e le fia ia pai malawhai. I onga e songa saungoa lea. Ona ua e le fia langa e sel kou loku. Onga e songa saungoa lea. Hallelujah. No. Praise the Lord. O le whawhetai nei le tua.
Ai o le loto le na o le tate au nei Samoa. I shoka ka mai whale o. O lo tau au nei luma o le tua. Ia o lima whatasi ma le tō lua o le whanau ma tu te whatau waa o le uso foi o ma tu tu luma o le ri. It's an honor. E whawhetai a le loto i le tua. E poto a le tua a. A te mata mo te nofo i lesi keimi veso le tamase ma kau kia a lau a fio a. Hallelujah. Praise the Lord. Se atua ina lofa, se tamai na whamaoni, sa more atunu pele, o whenga ke lokua, i whenga ke kapua i o le tatalo, o le whautuanga, o le alofa atu, i e whataua i lo loto Yesu na maliu. O nisi vaenga uma o le upua le tua, mali ke nese o le whalinga, e leo se tu la fono e le whasa, a i e whataua i lo loto Yesu ke riso na whasa tawaina. Everything else, yeah. E mwhainga whakangu, ai e whataunuina i lo alofa ia Yesu na maliu. Ia e whataunuina o na malia lo loto i le maliu o Yesu. Anything else, apart from le maliu o Yesu, ai te manatu ono o se tulafono, o se poloa inga, ai maise lava, le whengainga tuai sa moa le atunu pele, o lo maua, loa vanoa e te wha maua laloa i le tua. Hallelujah. Ina nei te ua le manuia ia lo tauti ngā. Whaso solonga si ngalo wao o e tautua e nei te ua o se sele mea le whapavau e uieri si ngalo wao. Le tangatele o manatu wa tamai, wa fo i mai whea ma whea. Hallelujah. Wa triple ale. Via le li. E whale ilonga, Samoa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Le mawalunga o tangatele nei la wauna le tua whema yaso le ai o ke lai kikia. Whaamatala te maa lolo tangata mai e te tauna whai ngonga ia mai a peise ia se kamai whangau le au. A kalangoi le levola wa poskola mai sole o awai la kiki, o awai lasi. Ai a tala nolo i le walawina ma le mauti no Yesu na maliufa mai e le ai lasi se la wali ia nga mua ia kia umake kukusa. Ma tautia io le tautinonga. Le tautinonga le tangata whai mai o mea saonga. A o mea ia o lo iei whea ngai ngā tutonu peia nei whaafonga tau walangaina. E ke fiu e ke mei, Samoa meise whai whiau malau, whai launga, lau whai aonga le kuspaia, e ke fiu e ke mei, e ke fiu e ke fia lafi. I le awa wina le upumonia le tua. E lau se vi inga o sesi, e lau se tala inga o se lotu. E malia lo loto le tua na whatanga ina o le tua na ia tu ua lo tangata. E awa wina le alofa tu noa leo le tua. E fiu la kako e mei i. E ke fiu, e ke lafi. E ke la ngonga i lo loko e sanding, e ka kaungai whako e se mai whamaulaloi, se i wana ngai, o e whiriwhiri au e, ai maisea, le tūlanga whai maitala tuspa ia au na e whalongo le mea moni, a ua e le fietalia, whai maila tuspa ia, e mawhaina whatanga o e le tua, e te ola lo e talia le mea se se ma le mea pepelo, e te pese lo ia, wa o le mea se se ma le mea pepelo, ma e ola i au lona taunu unga, ta lofa ia joy. Leo se tala ingo se lotu. Ai le milimilia. Mai le whakafa foi so se loku. Le awa onga ale tusi pa ia. Te tauna pele o tatou loto Yesu. Ia la pele la kou loko le anime kou loko ngawhai. Se tu lo wa awa te ita. Ia la pa ua kako e kale si ngawhai. Pe a fua i le tangata lea. Pe a fua i a te ia lea. Pe a fua i le alo o le tua e to tasi. Leise anga sala leise pepelo, and the fawai lo na soifua ina iola oi. Then, I can freely say, whoo, we are nothing. Nothing. Polea lava. Owe keika. Ia, forfolo maria e o keika. O le lofo le tua, le tala noa tuai. Ne ie fefeke whaavalvalea whape kumul koe kalesia. Ne ie fefeke whaavalvalea whape langa, kou whasanga o kumu e wakua e 4 milionga ngaluai. E ui a ngai polonga ngi se kokongi. Ne ie fefeke whaavalvalea ai.
Samoa le atunu pele uso au auna, uso taitai, e alofa Yesu ia te oe. Hallelujah. Hallelujah. Nofu afo ia masiau pele inisio temi mawai atu ia tonu tau whaavai loto i siau pele. Loto inisio temi lota leo fatu, my dear, I'm ready to go. But it's an honor to serve. I aso te toi o le ola. I lalo o le lofa tu noa o le tua soifua. Pule au le tua, i le temi le tua. I am ready. Ao moala le ola, ma le malosi mai le tua, e tu sai ma le vala au le tua, i lo uola fatawa. It is my calling, Samoa. Mo Samoa au, awhai if you know, oio se Samoa. O le whiau moe, wera, po ai lava lo kangaka. Po le alko inga kangaka, i lo kangaka. E lofa Yesu ia joy. He is the only answer. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whawhetaya ia tama. Walava matutoi sa mo le tunupele. Men tupu ilungo sa taulu walava matutoi. Lena pa isa ufam talanga si vaenga na sau nuanga na Yesu. O tele sa Mosesi. Tau lava. Only for those. Ya sau lo upu. Only for those. Ai wola fua ka kou. E mai maula le keimi loko e ka kou. I le whamtalanga Yesu i le taimi. Yesu watu o si tina. E sau le kali o se kali e. Hallelujah. O se tari e whainga tantalia. E nga makwa maofa fo ia Yesu ia inga ua kali marilo matua. Oka. Woo! Whai mai e sao a oe leli i e sao oe. Ia ngai, koe mea ko ulu mai le lao i le lao ai, ale matai. Ia o mea ngai. Kal sa pai ele uli a. O ke i e suru whalonga kusule ai. He sele koe inga. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Samoa. Tu loa o te ita. Se awal malofa valvalea. Samoa le atunu pele. O wha maulunga wha valvalea. A whaia o e wha fufonga mai o e wha maulunga ni meo e maua ni suwafa. Ni ele. Ni alava. Whatanga Yesu ke viso na maliu mo oe. I lo loto i lo wolanga. And then you know. E ia mase meo mea ke mika ai. E leia foi mase mea koe alu whavalvalea ai so taimi. Tau au lo whasanga te te whawhetaia le tua ilo nā lofa tu noa. Ma e mori mau te ngata manu o maua lewa noa. Praise the Lord. Praise the Lord. E o whale loto ina ua E mele tangata o le tua soli. O mea sao ngā. Ia lela koe whamangaku fo ni afi. O amenga ke kau. O amenga ke mika i Samoa. A leo tau tala tangata Israel uf meo la pisi. A le fai mai Samoa ya. Samoa le tunu pele. Ia lofa Yesu ia choe. Who knows? E ia Samoa le whalongo ilo uleo. E le auria le si masinga o lo lumana inei. Le fatua matale nei masinga pele auria fo ile si aso salea. Au le taimi, ma le avanoa, ma le fe au o lo e whafafonga ai, o lo toi avanoa. Le wa fia kausala o lo soifua, o e whai ale fia o le olanga nei, a tonga te tō angai le lotu, ai ese ale soifua tō angai le lotu, e ese le olanga o tangata wa surrender i le tua. Peo na feta lai Yesu Keriso ai fia mulumuli, whawhiti. Avelo sa tauro yaso faiso. O le mata upu le fatua tua. E lena o se upu fatua tua. A whamatala le fatua tua. O lo wola usitai a Yesu mola na upu. Praise the Lord. Praise the Lord.
Whamtatala tu se pelu. E uia le alo le tua o mena na ti ngai o ia na a o ina ina ia lo o na usiusita. Ya o ia usika ia le alo le tua. Pe a fai o ia o le tua. Fale aonga mo tanto, langa whaingo fianga e pese o le tangata whātua tua. O le tangata whātua tua e whaalia, o le tangata whātua tua i lau sika i lau pu le tua. E leo le launga i lau pu, e leo malamalama i lau pu, o leo sika i lau pu. Langa e se fol whawawau e o le aua, le au launga malau pe pese le upu, ai le o lai. Ia pe whaafilongia foi le upu le tua. O whianga ki kapua iei, no matter who you are, o while lotu na te iai. E mawhai angala ve inga oe mai le loku ngai ke iai. O le winga o lau tala, pe a e langona le upumoni mai whamaulalo matalia. At that very moment, i le vaaifa le tangata, langa leke loku le loku e whapaupaula ko wa onga, ai lei loa, le nei whafafonga le whi au, le nei po mai whamaulalo matalia, e kai au e le koe mangava. Au lo i luma o le tua lo saifua. Beautiful. Those are the special moments in le malamalama i tangata. Au le taua lana le upu. Taua langa le upu, o le tua le upu, o le lofa, o le ala lofa, o le lofa tu noa. Amene. O le alofa na ia moa ia lofa mai, ai le whaiaku se kala. O ia na moa ia lofa mai. E le fatuai mea u folfolaina ia. E whamatala tuspa ia o lo o na sai mai pe o ia ina ia aua nei whano se tasi. A ia o tangata umal salamo. Anga le leile tua ia te o le nefiafi. Ma aloa fol soifua manguia. O le ala mea nga whailingi iaso. E le ngata fole ni iaso o le ale o le tonu le soifuanga na te o lai. Tau anō whamanatu atu le nefiafi. La lava e whaaloa mai ona awa lofa. Lona lofa, naunau tai ia te ohe. Pea ona watu se whamanatu. E makwai, e onge upu aso le. Whai mai o ia lea putatou le leiei. O le leinga nana whai e Yesu lungo sa taulo. Whai mai lola apostolo mai lo le ipu fifiria. O le ngaluenga lalo te whai o le tau alangaina o le upu o le leinga. Lawa mang whakangu o le ngaluenga na. Na maliwai a o le upu la lea o le leinga lena. Whamatala ina mena tupu. Mai o le na. Sa umlo malan whamatalanga. Peise iwa ai oi mai tole. O ai e toi ai oi e le tua. O ai e pese i e faa, sorry. Ya kaulu ngau punga ki sila fia, pi faa lalo e si faa mole. Faa mole a se suka mo, se faa mole se lima susenga se faa la wela kapa se, a o le tua e pa ia. O le tua e o me uma fai mai, a o mana o se mea o te le fai aku lava aisha, o lo ia tia le lalo langi ma meo lo tumuai. Wow. Samoa, let me say this to you, Samoa, so se Samoa se too low, aua, le wha mawalunga, wha leilonga, wha valvalea. A mesia tatou, le meleo, mo whangua ma, mo suwafa, wha mole, aua teita. E le aia ma se meo mea ki anu mawe le langi, mai leivoi ma se meo mea nga, e wha lakalaka inga oi le tua, nga le akirenga ma mao aisia, e kupo ele a, e wha mawalunga, wha valvalea. E alofa Yesu ia te oe. Satani matu te le vale iau tonga fiti. O lo e whatau wasoina ai o matu tangata Samoa. In Jesus' name. Satan, you are defeated forever. O te tautala le pulenga, o te tautala le tufa le nganga. Nga le fia le si Samoa o lo le malamlama. O nga luenga sa kangi o le kaua fa le nganga le fa le tino. Not to you, o el Samoa. A o nga luenga, o nganga o li sidim fai pule lo whatau wasoina. Le toa telo tātou tangata. Ia le whanonoanga, e whai o le whakau waso ko kangaka i le whaolainga, a le whao kau waso ko i makanka so kolo tangata wa whaolaina. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ia masino ia che o tou mea winga ese umalava o le whamtalanga nā tuspa ia. Ia masino. Anga leile tua ia che o le nefiafi. O whiala ke iai. Awa mawalo awa no te whafafonga le nefiafi. Le lofo le tua o Yesu le tali.
na lo fa ma walalo mai lo loto i le tua e ube umo o le tangata sala acknowledge o kako kanga sala e mai fatu tua ya Yesu mai fa pe atu Yesu o wola le nei o le taimi le nei o le fiafi le nei i lumo lawa fio o fide a veo e malima fa o le lo olanga fe so ani lo olanga tau ma fai fe so ani aso te toi o te olai mo lawa fio praise the Lord o fe aulena ya se kala ingo se loku e leo se kala igam kasua ngi member se ya Ia le li whamanuia le tua ia te o le nefia fisori. Ma loa soi whamanuia. Hallelujah. E le ia se tali o le nei o langa. Praise the Lord, praise the Lord. E matau tia fo ia le. Si whamtalanga po le whiau. Parapol sa tala noa Iesu e whatatau le. Le saito ma le titania a. Matau tia fo le nā mea. O le whamtalanga le nā, o le talaanga, o le polkalame le tua from A to Z, alright? O le fofanga le tua, ma le polkalame le tua, mai lava le amatanga se yo o lava le ngatanga, o le amanuia, mai o le ale manuia. Minko mai ai masakangi, o lo soifua le tua, o lo iai mai Yesu e o me uma, o yo le tua e o me uma. Ia saura mal kamanga titania mal saito. Fai mai malau po le tua po Yesu Keriso mai a. Ina ua. Faia. Na kulunga lue fangua. Mai a umaya. Na lua sai kwa umangi fai mau kukupu fa sole le mai si. Ei vai mai si ka mai o kukupu fai. Nei titania le ko inga. Ele lulu inga yai. Hallelujah. Ave mertala tus pa ia. Ame te ngaka ngalue mai a matai, ea. Se tawa sau noanga mako wako e sola koe e vele esi, ea. Hallelujah. Ea fe mai le matai, vai, hei, onsai. Ngofo le lei lunga longu fua ngai, o te songa mingoi. Ai sea langa ke wela ku vele ku ki kangia ko vele ku mangai sai ko ke wo fele le ko mangai sai ko praise the Lord te lo la tapunga al kuspa ia faringa lo se fulu fe mentala tuspa ia na tu si male tu si ole ola wow ai sea e fa maoni lava le lo fo le tua se ko susu se ko siaki ange ke o susungu se si. Can I say that again? Se ko siaki ange ke o fasala inga se ina se si. Ta se lofo le nia tua sole. Umana maliu, ai fe mai lea, maliu tanu mia to soifua manu malo mai. Fe mai lea fili tu tamatau o tama. La lava fo ia, la fau tua mo le au pa ia. Wow. Se tua ina lofa se sa moa fa mole. Se la wa fe au mo kai se fa mole. Tala noi le lofa ina tangata tala noi le lofa na tafe mai lungo sa tala fa mole. Se awa su e ka ko meswa fo Yesu fa mole. Se fa mole awa su e ka ko me tusi le pole tua. Which is really, really sad. Can I say this again? Samoa. E te le malaya i se whaife au e le matau ma le amana ia maliwa Yesu. Pe mawhai anga la unga ai. No matter who you are. Ai maise lava. Le ole a savalia le lua fe teu sanga talo na maliwa Yesu ina ia saoloto oe. O le teimi le te whamaulalo ai mawhatu atua ia Yesu le na malona maliu. E le aia ma se malaia e le ai se sala e le engi curses. E mawhaia o na tue whapolonga ina oi. That's the beauty o le whaolatanga. That is the beauty o le lofa tu noa. O le lofa tu noa o le tua e ala le maliu o Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Via le ri.
Ang le tua ia te oe Praise the Lord, praise the Lord. Ia a tonu foi ia la de fonga inga ka kili fi fonga ia le pule ole la ka le kio ia tu langa ono le foi na fi ma Yesu me foi na tupu lo no taimi e sa wa Yesu ola la vai ka po inga la woringa via le praise the Lord o to telo tatu tangata e ala na e anga ile falsapo le a foi po felava o te taltono to telo tatu le mana to le tianga ile tua po le tianga i te tapua ile tua ia o lona whanoanoanga. O le latu o malu loto le pe e manatu e taula i le tua. Ai ke leo malamlama. Sei tu lau e sua lua le mea lai whawhangai o kou. E saune mea whawhilongia le whiaule la unga mai lunga. Ia e longa whainga kāwhoi. Samoa. O le mea whaina e whawhitai e le loto i le tua e leo se vi ingos tangata. One of the reason ala ina e whawhifonga te tala le avanoa. Samoa le atunu pele ai mana mia se fesosoani ma le kenese o le whalinga e tā ua lo malamalama le upo le atua. A whaina manuia lau whawhafonga koe alu koe whaikau. E whaikau akula o le whiaule ke whawhafonga ai o le whai melkuspa ia. Ia nei whawhitaire i le atua. Ia mai te talo mo le nā au auna ia pete te talo whai mantua le ni tangata whatau wa e tala no atu. Ameni. Even po aila wa whoi menga ke loko e po whea. Ameni. Awa ngai whalongolongo e alu ia kula kuspa ia keu koe kanga foi pe koe alu le loko ilesi aso soli. Si ia la whawhela ngai malamalama. A whai ala o kau waso ngai ke mulmuri e la e alu kau waso ia. Pia leli. E te lo el teimi mulmuri. E le koe mo se la fikanga o kako. Te lo el teimi mulmuri. E ui la vai le fina ngalo le tu e whawhanoina si tangata soifua. A o le teimi mulmuri. Ele ko isi excuses a tanto e fai. Le tangata soifua lea. Nga ri la unga le mako fai fe au. Lala e se le mako kalkongunga. Ia la iloa la e se le kalkongunga mai polonga ia e. Ngofo umi whavalvalea. In Jesus' mighty name. O le taua e le fale tino e fale nganga. Tautala ma le loto e wha maulalo. Te tautala foi ma le loto e wha whetei le tua. Praise the Lord. It's an honor to serve. E tu sa male lofa tu no le tua. Amen. Vi aleli. O le manga ia o le kalangoa. Yo le lupu mongi sori. E se le manga ia. Praise the Lord, praise the Lord. Po lai ke whainga luenga, po lai le fale, po lai ke moe ke haru e aka le mkau kia le upu sori. Koe mawhawhau i e le mkau kia le ngia tua. Woo! Onge upu al tangata. Praise the Lord. O le vinga fo ia te mai leo no. Samoa le tunu pele. Tongo talo tau. O le alo tau. O le toto. E le isi sala e le isi pepelo. O le toto o le alo pele o le tua. Hallelujah. O le toto. O le toto le nana whatau wai oi ma. O le mea lofa fwai fwai na le whataua. E le kulia shou le lei. Ave fua e le se gau. Tau al wha mau lalo. Ma whatua tua i a teia. Via le li. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tau al tātou malam lama. So sani le tua i a teo. Ne fiafi le tua umi tātou. Ma loa le onsai. Wha ma loa le nof te talo i la tō lo nof te talo pea. Whawhekai foi. Ia te oe nei te le fia mai kau ai maa mai lou loto ma lou ma fau. And somehow, e leo ma whainga apalo lima ka per ke le ki onga ke whalonga i sea. God is still working through his word. Hallelujah. Pele kalia e le si Samoa. O le mea ua mautinoa e le foi fua le telo Samoa. Mole vi ingo ta ma. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Vi ia le li. Anga le leile tua ia te oe le nefi afi. Hallelujah. Hallelujah. Kong karu kako kau sori. Anga whaingi la e sa ngoi e su o le kalanga e le koe suia. O le mene tau wai o le tala tuspa i o lupo le tua e le li liu. E na o le tua e le liu inga. Ale le liu inga ngai le tua le koe kau wha mangako ko nefi afi. Ka ue lo malamalama.
Ke whaalongo loa e whaafonga niso teimi e whaulo whaalongo na ele fia lea. Ai resi i whaalongo pēm while mua. Ai se inga lua atu langa ngole tua whaamala malama oi. Aleluia, o ia ka kolkelo ka kofai au. Whaafonga lima totoa e au ngamo oi. Aleluia. Ne te we manatu whamo lunga tu lou whaavalvaleva pe oi fo lesi whai au ke le ai ngalo ai ate oi po ngai ke sila fia mai whaafonga. E ole ka ui ole au lele whaongai le tua sika mai kiki whakau waa lale. Se au au nga whatau waa lale e leo se tala ingo se lotu. So se sa moa lava whaafonga te manatu e te lotu i whema whea. Ea, ai le whamaulalo, e unga se seel whawawau ki kofu iai. Le se kala ingo se lotu. Praise the Lord, praise the Lord. Le nganga lotu, le nganga le na. E le se mere lei. Le nganga lotu, le nganga le na. Praise the Lord. Me uma tātou te whaia. E batu si, so soani lea. O mea uma tātou te whaia Samoa. Whaia ono o lua lofa i le tua e ala le maliwa Yesu Keriso. E ui e le kukusa o kaku ua lofa ma le lofa o le tua. Al tala tuspa ia. E te tau mauna meona e alofa i le tua. Fe mele mole maua Paulo. A lofa la tangata i le tua. Fe meua sila fia i le tua. Le tangata na ola se maanga. Ia sori. Oka se maanga ia. Hallelujah. O nga whakaungu le mengo le lofa ma le ngalue ina le lofa nga ia. E whape ngao ngau winga i lesi kaimi. O le mea maari i lesi kaimi e whoronga ka i lesi kaimi. Hallelujah. Praise the Lord. Whamele mo le maua nisi. Ia walua wawa whawhitai e le tua. Sosoani le tua la tulo te malama. Of course, o talana tuspa ia. E le whaamisa le au auna le tua. Of course, e le kakang whaamisa le au auna le tua. Ai awa winga le upumongia le tua. Ngai maria leo o ele ke leo sikai. E ke fiaula vale i le vale aisha. O le upu ai leo tangata. Ai ke fiaula vale a malo mautinoa. Hallelujah. E le mwhainga kako pitinga le upumongi. E ku maua, maangia ngia, le manu maloa iai o le upumoni. A ola nai whamau lanum talia, manuia ila oi. Fua mai ei fua le amia tonu e vi ia tide tama, e pupula i o mata, ma e kamu whai e whapupula mako le si fo iau ka waso ia iai. Vi ia le li, lau whai loku. Vi ia le li, hawa keika. Whiri keika, too bad man. It doesn't worry me at all. E le mawhainga ngu ai o ngole walau le tua o ke siringo wawai i le au le whiau o le na moa i alofa mai o le tua soifua o ia. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. O aso la. Ia i ole, o whamtaranga le tuspa ia, o aso ia pise i whawhewhi ka ngaka ngimi o le oki sori. Ia i o ngole lei malama. Ia o mea kimi la ai, ia lau ka ngaka e oa iskanga whewhi me o whaolenga ai whewhi a le oki. Pupula makal ka malo sole kanga le to ma ya le sole olo woti olo manuia via le o man fa to lalo e Yesu Keriso o le sa ya le ale pule e oti ai tangata la sunga la sa kangi pe se isa ve ma fa salanga pe hoki tangata ai na o mala malama le pole tu ai no o maliu Yesu Keriso o sole praise the Lord yo ya la me laka koe whewhe i ke mo ingia kuloa e alu i le matango fio le tua o feo le ave o le tua e te whakaria i ngā sei a koa mai le auso le Kingo Keriso le Kalesia le Aupaia praise the Lord praise the Lord praise the Lord al matau tia na le mea al matau tia na le mea moni ai e alo wangakal mafafau tātou ka whika ia le makau kia o le tua nisu teimi Ia le ri. Praise the Lord. Alu ngai kingo. Ya. Moe mai ole. Ile. Ai ona fia mai Yesu. Praise the Lord. La fau maka, la fau ka koli nia fia. Tau tia le lofo le tua Le fatau tole na taua nei le titania ma le saito. Praise the Lord.
o le mea lilo la ngā le tau tala tu stala po le apostolo Paulo le filfilia, o le mea lilo le mea lea. Le kalesia. Me ngai kau challenge la kikia ya loko i sala elu le mele pe o malam lama mulmulia, ha? Praise the Lord, praise the Lord. Na o lava foi na lato fisiringia, who are they? Il tu sel falinga. Praise the Lord, ve mai a o ila tau ia wa tata. O lato wofu fasina sine le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso lona suafa. Menai le ta ua ile mele fa pea o le second coming o Yesu. Le saua si kia ka kou, that's not a second coming. Samoa, fai fe au ka kou ia wa oa. Fa mole, fe sosoani atu. Awala wa o se ina le tuspaia. That is not the second coming, according to Pumonia le tua. O le kale si o le sitianga. O le melilo le mea, me whenga e linga. Whenga kankalia ka makale upo le rapture, wai langa isa rapture kong le kuspaia. O le sitianga o le aveai, caught out. I le lofa le o le tua. O le afio whaalua mai o Yesu, o le afio mai le nā, nai te sau ai ma oe. Oi oe rea, le Samoa ua wha maua lalo ma wha tua ia Yesu na maliu. And that's it. Nothing else. E le wha pupo, Yesu si mea i ke le koe koe se, Yesu si mea. Praise the Lord. Wana ui are tari, O le wingo le whamtalanga, o le talale nā. O le atolo whata oto mai el por kalame le tua. Ai leo. Whailoa mai le mele kupul ka mai kep lea. O le ale kep. O le ki ka ngia ma whainga ave ma saikol ke mi mulmuli. O e whafonga wha mulmuli. Hallelujah. Amen, hallelujah. La, ea, wa. O ka kukulu ngau kalinga lo whalongo i le whamkalanga. O le mele le o ali i. O le mawhai e le tua ona, lawe inga isi ki ka ngia ia i. Ia te tuli te tau mai lesi kako por kalame lea e fia oso i lunga fua e te tala noa mai. You are most welcome. Feel free. Tau tala i le lofa o le tua, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O le mefo ina i e malam lamai, o le whamtalanga le tuspa i le tusa whalinga. E le mtaupu munmulia, le mtaupu e lua whemai o le tusi lea. Tusa whalinga, e sanga e koe whaupopo i se mea. E le mawhaifunga koe ko ese ka kose mea, langa e whale kongo e ka koe whaia le mea nga, o le ko keio kanka fia wa o le kusel whalinga. Na o lo ta lofa iai. Mo le oso le popa. Wa laulo i unga. Be very careful. Praise the Lord. O le whamatalanga le tuspa ia, na o le tusel whalinga prefer i ele mea na. Hallelujah. Hallelujah. Le tusi whale ram tau pe lua le la umata tau whema ia. Pa ia pele pa ia. Ele elea pele ele elea. O la leanga i pele tangata o la leanga matulanga whapena. Kalo sia ke le o launga i linge iaso. Penga i launga i fwoi siaso lea se masinga po se kausanga mawai atu. E leo se wheau e kakaunga kaualanga ese au auna e alofa i le tua. E leo se wheau ka kaunga kaualanga ese au auna ua whaolaina pa ua talia Yesu e ve mali mfaole lo walanga. A leo lea, i alona winga la e whai whiau ka ua ele i whaolainga. E se fwoi lal whawawau e anga i eita tau. Once again, mai alinga fiafi, via le li maloa whawtaile, mafuta mai. Walu tasi tolu whaoli maiva o lua fitu ono whawhalu o tasi wha. Praise the Lord. E leo se whiau o le keimi le whiau nga, o le keimi ngei, o le whiau vai mai Paulo, na o molitino ya iutaia whatasi ma eleni, le mata upu le salamo, ma le whatotua ya Yesu Keriso, o le whiau nga o le keimi le ngei. Ai o le whiau le whai o le tuse wharinga, a mio pa ia i pea, ai o la leanga i pea lesi. That is not the message for now. Le keimi ngei, o le kako, o le wholaunga, ke le lopo lale umi pule au le tua, ai o le whiau, o le whiau o le lofa tunoa, o le lofa tunoa, na maliu Yesu e leisi angasala, ina ia ola o le tangata angasala, ina ia ola o le tangata sa angasala. Walanga ese mea. O le taunga le o le tau o le Samoa e le ikalia Yesu, e te whamaulalo loma talia Yesu, then, e ave oe ma tali ma whawhine o le tua, e le te tau o e tangata angasala, even tau kako ke sasi ma se se ingi so kaimi, e whaisi o ngaonga fo si ngawha mkalanga. E ke whamaulalo loma talia Yesu, you are no longer a sinner anymore. Even though kako ke whakawaa, even though e kemi kako ke se ai.
Le tangata leo salamo moni mfatu tua ile li o lona le lei o tatou le lei ai tau a mio tonuina fuina ona lona lofa tunoa e leo ni ngaluenga ina ne mika fa mawalunga fa valvalea se Samoa a o ia lava na mo ia lofa mai anga le lei le tua ia te o ne fiafi tafi mau uswa wauna o ke ma kuskusi lalo menga kile mamla mai so sonyo ki ae mo oe malo ainga ia male kale sianga ke ngalu ai le se kala ingo se loku my brother praise the lord au le lofo le tua ia Samoa na tapena ile nei avanoa and it's an honor to serve the Almighty God according to his word under his grace and his grace alone molona malo molona vinga makau kia ngal mesoli ele o apia mai ngā hei le o le mawhainga ele ki kāngia le mo le wangwa mawhainga ave masaiko beautiful o le fatu o le feau o le kuspa ia a koa malkenesi o le whalinga Samoa wana o Yesu Keriso na whaasa tauruina makau kia ia alu le fia kausanga alu le fia fea o ngā iriko kelo ka koua ai sau ngai ngefu waka ko ngai kau aso ai sau ngai e afa feau le feau ngai kau walanga skamai feaua ai malama mai olai wa kaua fa ia ko al kuspa ia ko wow e ali e moi ele se tala stangata ole upole tua o ia le ole ato tonga me uma fe mai o la ia te ia le tino o Yesu le ile tino ai le tu fale nganga o le tumu ato to le tua le tonu tamana wow no wonder why fe mai Paulo o kongulo mangaku ki le ko kalango ku sisimia o le ko fi kalango ka mai ki solo longa soi fuanga fale Israelu ko le ko fi kalango ia fe mai tau Yesu na faasa tauruina fe mai le la pisi uma me umanga ale wa me Samoa la pisi Samoa uswa wauna la fia Israelu Samoa fai fia o ke fia Israelu se fa mole kumol vevesi mole ngasu mole akininka waso kangaka e lofa Yesu ya te oi ona uile tali ngatia lo tato fatova ona uile tali in Jesus name satani wa fai ina fa vau te tala le pulenga o le tau e falenganga in Jesus name. O te le tala noa tu fape ya te o le tangata soifua au te tala noa le tu falenganga langa nai polonga ma tau waso tatou inga luenga fa ya inga le pauriuli to most of you and make sure ya uswa wauna. Anga le leile tua ya te oe fa ya sakangi kako ke le vale antono fiti fa ya sakangi in Jesus name wa fa inga fa vavau ma tu te le vale ya antono fiti na maliu Yesu ono lo na lofa ina ia wone whano se tasi o leo mato wha maulalo ma whatu tua iai. The only answer e de koe whapupoa iai sesi mea malo ki ngā inga. Hallelujah. Wha manuia le tua ia te o Samoa. Wha whetai malo taimi wha wanoina. Tatou whiloa i le vai aso fau pe au lia. I le lofa malanga le leo le tua te tai atu tsoi fua ma leola. Tatou whiloa ia. O ingi ke ue moe kwa ngangima e moe ia. A ngā lawai ke loko maha ai ke le fa maulalo kalia Yesu ka lofa ia te oi au lo wa noni e misia pa for those who kalia Yesu fa malolosi lo te tele tato mafuta tu sa malopu ele skala ingo se lotu ele skala ingo se los kanga ka po ai si se loa ai ole lofa tu no le tua ale mari fuolo na lo pele fa se talo ne fia fita mai fo ia le vi inga ia te oi fa te tele alo mato tua Father thank you Father. Al whaftai a man whamaulalo tama. O tinoa lo mātou tua ele fo i fuala upu le nea fiafi. O lo ola o lo ngalue peo nei whetalai. O lo upu na whawaina ile nei lalolangi. Whawhitai tele tama. Whawhitai la upu a whaalia le mawalunga. Le lautele le whamaoni o lo walofa tunoa. Na fua i ele so i fuala walo pele lunga o le Santauro. Whawhitai o la upu le tama wa o inei matou ele ngata na maliu na tanu mia. A wato e soifua manu malo mai o ia e whawawau o lo wa whioli tu tamatau o le tama. Whau tua mole au pa ia Father na le whawhitai atu. Ia vi ia oe tama e whawawau. Whawhitai la upu lo mātua tu o whaalia. Lo wanganga pa ia o le whesoswani sili wa e fuai. Ele whataua.
O le mea lofa whaifuina. O loa fio ma tū mauta tonu o tangata o e usala momoni ma whatua tua i ate o Iesu Keriso. O wha mau whailonga ina e fo i o tangata mo laua fio. Father, thank you so much. Whaftai leo whaifua nea fiafi. Lo fina ngalo lo whaifata unu e leo le loto o le tangata tamaha. So swani whamole mole lo mātua tua lo nganga pa ia nei o mātua uso au auna. So se Samoa. Uso au auna lo wofo la tu wola mo oe lo mātua tua. Ni mele o malama la mai. Ni me fui whata waso e ngaluenga whaia ina satani. In Jesus' name. Si ang le whamole mole mwhapupule o la tu mata. Ia whai se loto whamaulalo e au auna ita maha. Mo lo malo mo lo vi inga. Awa vem whamanianga mo si o mātua tunu pele o Samoa. Le whangaloina lo nua Israelu i le tatalo. E tu sai mala upu tama. Lau e kalesia na whatawina i lo toto i so se ngangana i so se lanu e u salamo moni mwhatua tua i ate o Iesu Keriso. Le auso tama. Le ministri lo mātou ngalulua i o luma man wha maulalo. Mātou te whatau waa, mātou te vai tau mawhai. O mātou whainu so malio la upu moni tama. So se Samoa mantua ni pol kalame, il te talo ono lo walofa tu nono lau upu moni. Se e whamanuia e tusa ma lau upu. So anita mai e leo malama lama. O lo fina ngalo alofa e whatau nua e leo le loto le tangata le pulengo le tio e le whangalo ina le te talo. Le au na foi o le tiu te ma le ainga, whama lo mai tua si tiu au lofa. Whamanuia lau fio e leo noa. Samoa le atunu pele, Iona taitai lo na whainga malo, iona tangata anu. Nio mātou ainga le tino ni wō ni e masani. Ta maafa mole mole au tu wavanolo walofa tunoa. Whaftai atu i avano te tala o whai tutoa te tala o laupu moni tawalanga ina mo Samoa. Na ia tapena ina malave ina ita maa. Mo laulava fio e leo noa. Ia vi ia oe whavavau. Ia vi ia oe whavavau ta maa. O mātou wola whatawaa. La wawana whatawaa le tōrua ma le whanau. It's an honor to serve you, Lord. I lalo lo walofa tu noa. Wa na o lo walofa tu noa lava. Wa ato toa i mea uma. Tu mau ia te oile vi inga nei maso uma. Pale lawa fiol mamalu ma le vi inga tama. O mea uma lo mātua tua. Ia via o e whaaftei tele. Hela ilu walpele o Iesu te talo o whaaftei tele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Praise the Lord, praise the Lord. Wonderful day. Wonderful Jesus. To
Tipo Maria Voice of Christ. Toi foi de Santoro, mai atuai le toi proclame le leipo, man manore pomoni tpene na pasta titi sanpea. Mori pa maloma pa tai, la songa titi mo nei proclame, tai tonu foi mai pa tua le aspo a to mai le lu hau ba. Ya manuia foi atu se walo lungo ala, poi le li pa tonu ina nia. Poi mai portato proclame na le vai aso po la sa mo ni tu la hiva le ua pitu mana beru to te ale tu la spulu tau lunga stau tua le ona nei po batu pa ma lo ma pa ta maro ta to no pa tai lau ta po inga ya mai se la funga pa ia le tua lo pa penan fa no no manu awasa mo ata ya la bana ya pa na pa pe tai pa tele to anga lei tai pa mianga ngona la mar fia la nganga pa ta winga pelo lotu ya la ta po inga sa mo ya so ma pa mianga ya me so la pa anga lo pa ta wa ba lutu sa le so ta to munia les pa vai asa ma se ma sa mo la tu pele poto tau tai se la na tu yama pa o seuta tonu tai lo nganga ke sian o te ma ngalo ai pusia i tātou le pealo pani fina ngalo le alo tātou tua. Anga leile li i tau si atu le pong sa mano longa mano le tātou tuno o tia i tātou i ona ao lofa a ao pa mano lo mona a ao la mea i le pong sa mo mori atu lo tau sa i fora tātou wola le aso a tai au i lo na lofa mano na lei maulunga i pealo na vi inga nuia lama le nei poa lofa te le atu. Taito taloto le au auna soifua ma ia manuia.